Herdem kefen me pêçin. Şala zeytûnê têran dikim. Ser tirba min av birêjin. Ax biyar me min tî dike. Şûn kêlka min zeytûn biçînin. Bila şîn be te mehêlin. Siya te pixûre dara min. Navnîşan bîr û ala min. Çend sal in ji te dûr in, bêwar in, lal û kûr in. Xalî pişte derd lê niştin, dimirin mîna, mîna, mîna masî bixiştin. Çend sal in ji te dûr in, bêwar in, lal û kûr in. Xalî pişte derd lê niştin, dimirin mîna, mîna, mîna masî bixiştin, masî bixiştin. Silav li we hemiyan, wan bi xêr hatin. Lê mixabin rengê reş ez dibînim, bo ne jî reşî ye. Mixabin dengekî xweş, hunermendek, nivîskarek, xwedî hestên kûr xatirê xwe xwest. Ne dema xwe bû, pir zû bû. Lê bi êş xatirê xwe xwest. Dema xatir xwest, miletê xwe li hemberî êşiya. Milet tev dihane êşî. Îro jî hatine ji bo sersaxiyê. Me dixwest heba gotinê di wî bi temenê biçûk bi temenê çûk lê berhemên mezin dan, berhemên hêja dan. Me zanî Ciwan Hesen tembûrvanek bû mamosta. Lê di va dema biçûk de dema berhemên mezin dan û bi êş çima? Êşa miletê xwedî. Êşa va sembola pîroz diya qutkirina vê darê dî. Êşa miletê Efrînê dî. Koçberiya va kesên koçberiya wî miletî dî ço ji nav axê hatin derxistin. Wan êşana di hundirê dilê wî de bûne berhem. Pînosa wî bi êş nivisand, bi girî nivisand. Tembûra xwe bi dest xwe kir. Sazên, bêtirên sazên wî, bêtirên sazên wî ji miqamê Hîcaz û Sebe bûn. Hurd jî miqamê girî ne û miqamê şîniyê ne. Lê me dixwest miqamên berhemên sirûd bihatana gotin û miqamên serkeftinê bihata gotin. Li bendê bû ku ew tiştna jî bigotan ji me re bidana xuyakirin. Mixabin zû xatir xwest. Hezar rehme li ser giyanê wî be. Cihê wî, warê wî bihuşt be û va bi xêr. Milet hezkiriyê wî, hunermend, nivîskar ji her derê tev de hazir bûne. Em spasiya we dikin bi navê malbetê. Spasiya her yekî dikin, bi Xwedê ji nêzîk jî hatine, ji dûr dûr jî hatine, ji welatên derdor jî hatine. Bi nav û deng in, kesên mezin in, kesên hêja ne, nivîskarên me, helbestvanên me, hunermendên me, dengbêjên me. Ciwan Hesen, lê bi Xwedê sed ciwan jî heye. Nenas in, nenaskirî ne, veşartî ne. Em dixwazin werin xuyakirin, di xweşiyê de, di xweşiyê de hewna werin naskirin û nebe adetek piştî mirinê em ê bên mezin bû û hêja bû û hane bû hane bû. Em dixwazin di xweşiyê de hew hezkirina hebe. Em tiyê wê hezkirinê ne. Em aşiqê wa evînê ne, hew evîna ku me wîne ser hev û ew çar parçane jî nemînin, tev dihane kêlî werin hûnandin û bibe cil bibe yek û bi xweş awaz were gotin. Em li benda wî tiştî ne. Rehma Xwedê lê be. De em dibînin wêneyê di wî, gotinê di wî ma çiqasî xweş e. Erê, em ê bar kin. Lê divê em şopeke, şopeke xweşik, şopeke baş li pey xwe bihêlin. Ma çi gotinekî xweş e heva. Çi, çi hane ew e. Wergerandina wê zate bi erebî jî dane xuyakirin. Eva ji dilê wî derdiket, ji devê wî derdiket. Bima hên tiştên mezin û xweştir wê bihatine xuyakirin, lê mixabin zû xatir xuya kir, xatir xwest. Xatir xwest jî bi êşeka giran bû. Bi êşeka giran bû. Her me re guhdar dike. Me re naxwaze guhdar ke bi Xwedê. De û çiqasa ez bêjim yan jî ê dilê we ez dixwînim ne tê pînos hişk dibe. Gotin lal dibe me re qandî bi ber dikeve. Rehma Xwedê lê be, ciyê xwe bihuşta Xwedê be, war bihuşt be. Li va ciyê xweşik, niha jî kulîk, tiştên xweşik, şemalên vêketî, mûmên vêketî, wêneyên wî tev dahanegî hazir in. Em spas dikin kesê hev tişta hazir kirine, spasiyê wan dikin. Kesê hişt hev ciya. Bibe cihê serxweşiyê. Her yekî gavek çi avêtibe, biçûk be an mezin be, em spasiya giya dikin. Bi rastî her yekî li ser xwe kir û ev jî miletê me tê naskirin, kurdên me pê nas in. De niha jî koma armanc gurzek kulîlk an kulîlk in. Kulîlkin ji me re amade kirine, wê niha pêşkêşî vî ciyî bikin, vî ciyî bi hurmet kerem kin, koma armanc hazirkirina kurzê kulîlka. Bihara gulan bareke Pelên şîn tî sêwî kir. Şev nimazînê ji min kir. Tembûra bi saz. Min sare. Al, kulîlk, koma armanc bi cil û bergê kurmanciyê kerem kin, kerem kin bi xêr hatin. Nel male, nel male. Nel male lê Nel male Qêr dikim biharayê Her tim havî şewtîm dayê Sojîm dayê. Şewtîm dayê qêr dikî bihar nayê her tim havî sojîm dayê şewtîm dayê sojîm dayê min sare dil sare gazî dikin. Wey spas koma Armanc bi hazirbûna van kulîkan û bi dengê rehmetî ciwan, tiliyên rehmetiyê ciwan, awazê rehmetiyê ciwan. Tembûra pîroz ew jî li vir hazir dibe. Em spas dikin Koma Armanc, saeta we xweş. Û niha jî em ê boneyê boneya xwe vekin bi kêliyek li ser rihê nemir mamosteyê bi nav û deng nemirê hêja Ciwan Hesen. Kêliyek bêdeng Kerem kin ser pêyan. Îbrahîm her maye qewmê kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman. Kes ne li Kurdin mirin, kes ne li Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Em xortin. Spas. Kerem kin vehesîn. Şehîd namirin. Şehîd rê û ronakê me ne. Ciwan Hesen ma ronahiyek û bi tevsirûdê netewî me dem derbas kir. Lê ji min hate xwestin ku em tiştekî li ser nemir ciwan dixwazin li welêt roja rehmetî bûyê. Bi Xwedê min jê re min bi rê kir. Pesna wî didim û dibêm deng û sazê bi hev re xweş. Deng û sazê bi hev re xweş, kulîlka tim bi bîhn û geş, dildarê ax û zêtûnê, berhemên xwe volqan û şoreş. Bi rastî Bi rastî bi şoreşgerî carnehane dilê me re li hember ew dibû. Berhemên xwe volqan û şoreş. Rûkenî tev de helbest bû. Rûkenî tev de helbest bû wek bajarek tije est bû. Ciger tenik aşê êşa Tahunet el elem Ciger tenik ta aşê êşa ji doza Kurd re dirust bû. Ger bi tundî an bi dilsozî Ger bi tundî, bi hişkayî an bi dilxweşî Rê nedida çewt û şaşî, bo rastiyê ber xwe dida, ti car paş da nedikişî. Dildarê axa Efrînê Dildarê axa Efrînê ti car paş da nedikişî. Dildarê axa Efrînê wê geş û zindî bimînê, bi berhemên naz û xweşik Efrîniya wê bijînê. Ey bihara bi xêr û bêr, ey bihara bi xêr û bêr, ji kulîlk û gupikan têr, bihar bûye payîzek xweş hişk. Bihar bûye payîzek hişk, jiyan tê de tehl û zihêr. Mixabin. Rehma Xwedê lê bin, warê xwe bihuşt be û niha jî gotina malbetê pismamê ciwan em ê bên fermo pismamê delal Hemûdê kerem ke. Hatina we cihê rêz û hurmetê ye. Li ser malbata Ciwên em we hemiya spas dikin. Û em ê ez ê destpêkê jî kesên li ser vê xebatê, vê organîzê sekinîne ez ê hemû spas bikim. Destpêkê xwedî salê Nîdal Burc, mamoste Zekî Îso gelekî gelek spas ji bo wî ku hemû wêne li ser sekinî. Mamoste Heysem Burc ew jî gelek ked û xebat bi me re da. Em heva cihê hurmetê ye. Irfan Omer ew jî gundiyê wî ye. Mîna birayê wî ye, birayekî me ye ew jî. Ew jî yanê kêmasî tu carê ti dere de nehêşt. Ez ê eger min kes ji bîr kiribe, yanê zatin pir kesa dest da, pir kes bi me re bîn alîkar, zatin Çîlo ê vê tiştê weşanê dera hazir kir ew jî spasiya wî jî dikim. Eger min kes ji bîr kiribe ez lêborîna xwe ji we dixwazim. Zatin ê herî dawiyê Komela Çand û Huner yê Efrînê wan jî alîkari da me. Ez ê bi kurtasî li ser ciyana ciwan hinekî biaxifim. Ciwan wek ji malbetik welatpariz e. Ji welat ji malbetik xwedî xwedî pakrewan in. Çar pakrewanên vê malbetê hene. Di doza welat de jiyana xwe ji dest dane. Ciwan ji malbetik netewperwer e. Yanê berhemên ciwan ev xuyan kir hemû kesan çawa ciwan çî bû û kî bû. Ciwan ji dayik bû 22 meha Gulanê 1980. Roja bîndûna rojbûna wî roja mirina wî jî. Ciwan wek zarok Gelekî jîr bû, jêhatî bû, çelek bû. Taybetmendiyên wî hebûn. Ew temenê wî nehe salî bû, xwe fêrî sazê kir, xwe fêrî tembûrê kir, bi xwe li ser xwe xebitî. Û piştî wê ev tevî gelek pêşberka bûn li ser asta Sûriyê derdiket şaristaniyên Sûriyê mihafezata û li wir Xelatên bilind jî standin û dervî wê jî ciwan derket dervayî Sûriyeyê jî li welatê Bulgarya li wir jî li di warê muzîkê de xelatên bilind bi dest xivanîn. Ciwan kesekî xwendevan bû jî, erebî jî xwend. Wî xwest peymangeha mamosteyiyê ya ereba bixwîne, Dar Muellimîn. Lê mixabin salekê xwend piştî wê jî ew ji ber ku karê wî siyasî bi tihmê siyasî ew ji peymangehê derxistin. Piştî wê zaten ciwan hinekî li ser tembûra xwe, li ser stranên xwe mijûl bû, gelekî mijûl bû û dest bi kurdî, zimanê xwe kurdî baş bû. Zaten em mamoste Esmet bavê ciwan her kesek nas dike, her kesek Li Efrînê de mabû. Ew mamosteyê nifşên em bên emrê wî 40 salî û ji bin de mamosteyê hemû bû. Û zaten ciwan nerxên xwe, ramanên xwe li ser vê ji vê girt. Zaten bavê ciwan mamoste Esmet çavkaniya riya ciwan bû, çavkaniya hunera ciwan bû, çavkaniya ramanên ciwan bû. Û ciwan jî wek kesekî çalak xwe êşand û xwe bi ser xist. Berhemên wê yekemîn ê stranan ê hunerê 2008 bû. Wî ev derxist û destpêka şerê Sûriyê ciwan bi taybetî xwe gelekî westand û ket zimanê kurdî bî wek mamoste di dibistana de Şagirt fêrî zimanê kurdî kirin û di wê demê de jî stran helbest dinivîsandin didan gelek hunermendên me yî hemû kurdan ê hemû deveran. Piştî 2018 lê mixabin dema Goçberiyê yanî ew mîna Efrîna êşa her kesekî bû lê ciwan kanî vê êşa. Bigihişta her Kurdekî ji derveyî Efrînê, ji dervayî kampa berxwedanê li Şehba. Vaya ciwan însanekî kanî vê êşa derxista. Nivîsand bi nivîsê xwe, bi stranên xwe hêşt her kes zanibê Kurd li kampa berxwedanê Efrînî li wir çawa jiyan dikin. Evîna ciwan Efrîn bû. Dayika ciwên Efrîn bû. Hevalên ciwên Efrîn bû. Her tiştkî wî ji bo wî oksîjînê distand ji bo ciwan Efrîn bû. Lê piştî goçberiya penaberiya em bên penaberiya du ya li serê Efrînî ya li Şehba hat, dîsa ciwan carek din mecbûr bû bar bike. Ciwan ez hinekî li warê ciwan mirov hez bû. Ciwan xazî hez bû, ji xaziyê jî hez dikir. Carna ji kulîlka ran tembûrê dixist. Carnan mêşê hingiv bû, her keskî dîbû mêşê wî hingiv hebûn. Ez û ciwan ve bi hev re jî me jî vê mêşna xwedî kirin. Çavê min diwerimîn lê ciwan ti carê çavê wî nedimerîn eger mêşekê pê dada. Ji mêşa re ji tembûrê dixist, ji xazayiyê re lê dixist, ji cewrikên xwe û kûçikên xwe bûn jê re lê dixist. Ciwan her tiştekî li ser vê erdê jê hez dikir. Yanî mirovekî hana hêşt dilê me bêşê. Em dilovaniyê wek malbet dilovaniyê ji ciwan re dixwazin bi hişdar be. Ez ê gotina herî dawiyê bikim li ser social media gelek tişt hat belavkirin. Kesin xwastin yanê ji xwe re bi kar kin, tîcaret kin vaya jî wek malbet em gelek êşiyan. Tiştê tên gotin û netin gotin ser ciwan hatin gotin em vê tiştî qebûl nakin em gelê rexne dikin. Em dixwazin em ji wan kesna re bêjin hinekî ji bo êşa vê malbetê ji bo kul ji bo rometa wan ji bo her tiştekî biha ji wan re ku em li ser vê tiştî bisekinin Em ser neaxifin. Ciwan ji rêxistinê wek şehîdekî hat îlankirin. Ji Xweseriya Demokratî wek şehîdekî hat îlankirin. Her kesek ji ciwan hez kir. Yanî em naxwazin kesin li ser ser keda ciwan li ser malbata wî biçêrin. Vê çêrandina nayê Yanî hewceyî hewcedariyê wî tune. Kesekî rûmeta wî heye, kesekî bi vê êşê fêm dike, kesekî fêm zanê mirovatî çi ye, gerek em li pîşê vê tiştî bi xwe bisekinin. Ciwan ne milkê mala Elê Rehê bû, malbata min. Ciwan ne milkê Efrînê bû. Ciwan ne milkê Qamişlo bû. Ciwan milkê her kesekî kurdekî li her Warekî. Ve ez we hemû spas dikim û silav û rêz ji we re. Ji berî ez dest bi axaftina xwe dikim, Ez dixwazim strana Lolo Welato bi hestên Nemir Ciwan Hesen em bibîsin bi hev dû re. Ayar fenda şevê te helbest bixwîne Bedewtirîn hevok ji bo kezî bihûne Kal paşkî ta şevê Te helbest bixwîne bedewtirîn hevok ji bo kezî bihûne Te dil dîl girtiye ji şadî biriye Mîna stêrkeke sêwî ji ezman diziye. Te dil dil girtiye ji şadî biriye Mîna stêrkeke sêwî ji ezman diziye Ji ezman diziye Lolo welato şîrîn welato Hêna govenda azadî li ber derî ye Hêna fin venemrî ye Nano fin venemrî ye. Ji dilekî gelek xemgîn û pir bi êş ez dibêjim roj baş. Roj baş ji we re û roj baş ji giyanê nemir Ciwan Hesen re. Bi navê gundê Gorda kaniyek ji kaniyên hunera kurdî gundê Bavê Seleh, gundê birayê wî Ednan Bavê Dilo, gundê Mihemed Sebrî, gundê Ciwan Hesen û her wiha gundê min û gundê gelek dengbêjên dî yên gundê Gorda ez dibêjim spas ji bo beşdarbûna we hemiyan, spas ji bo ked û cefayê we hemiyan. Ez hêvîdar im Xweda sebir û hedarê bidê me tevahiyan, di serî de malbata Nemir Ciwan Hesen, gundiyên Ciwan Hesen û her wiha heval û hogir û hezkiriyên wî. Bêguman Ciwan Hesen ne tenê ciwanê gundê Gorda bû, ciwan yê gelê Efrînê tevahî bû. Ciwan yê tevahî gelê Kurd bû. Ciwan para çand û hunera Kurdî bû. Ji ber wê ez dibêjim bila serê me giştan sax be û dîsa ez dibêjim Xwedê sebr û hedarê bidê me tevahiyan. Bi rastî bêyî ku ez Ciwan Hesen bidim nasîn yan jî pesnan bidim wî, We dît wî di demek gelek kurt de xwe bi xwe bi gelê xwe da nasîn. Tabî bi riya stranên xwe yên herî xweş, bi riya awazên xwe yên bêdestûr xwe berdidin dilê mirov. Bi rêya peyvên xwe yên bi êş û azara gelê Efrînê û gelê Kurd hatibûn misdan û hatibûn istiran. Dibêjin dîrok her tim xwe dubare dike. Ev jî rastî ye. Ciwan Hesen dîroka Siyamend û Xecê, dîroka Mem û Zînê, Ferhad û Şêrînê dubare kir. Lê tenê cudahiya wan û nemir Ciwan Hesen, Ciwan aşiq û evîndarê axa welatê xwe bû. Ciwan aşiq û evîndarê darên zeytûnê bû. Ciwan aşiq û evîndarê gelê Kurd bû. Aşiq û evîndarê. dara Çinarê ya li ser bîra gundê Gorda bû. Ciwan aşiq û evîndarê mêşên hunguv yên Efrînê bû, ji ber ku ewan mêşana ji kulîlkên Efrînê, ji kulîlkên kesk û sor û zer û spî hunguv pêk dianîn. Ji ber wê ciwan aşiq û evîndarê wan bû jî. Lê mixabin weke gelek aşiqan Ciwan Hesen negîha mirazê xwe. Wek dibêjin tiştê herî bi êş û îro em pê xemgîn in, mixabin me Ciwan Hesen nas nedikir. Me nizanî Ciwan Hesen çi ji me dixwaze û çi dide me. Me nizanî Ciwan Hesen dibistanek hunerê bû. Kaniyek ji peyv û ji awazên herî xweş bû. Me nizanî êş û azara Ciwan Hesen gişt ji bo me ye ne ji bo xwe ye. Belkî we tevahiya dît çend parçe vîdeoyê wî li ser sosyal medyayê belav bûn, çawa ji bo gelê Efrînê şer dike, çawa ji bo gelê Kurd û Kurdistanê şer dike ne ji bo xwe. Ciwan ti carî ji bo kesayeta xwe û ji bo gundê xwe şer nekir, ji bo me hemiyan şer dikir. Ez naxwazim dirêj bikim lê tiştê ez ê bêjim ciwan ne îro şewitî. Ciwan ji heşdehê Adarê ji sal 2018 de agir di dilê wî de bû û ew agira bi bedena wî ketibû. Xweziya û hezar carî xweziya bila îro ez li mezelê gundê Gurda bihatama veşartin û bila Ciwan Hesen li şûna min ev axaftin bikira. Min dixwast ez stranekê diyarî giyanê wî bikim lê ev qirika min ziwa bû. Lê min helbestek ji peyvên xwe, ji hestên xwe bi hevdu xist. Ez hêvîdar im li gora giyanê Ciwan Hesen be. Spas. Ey bilbilê hestnazik rabe û serî rake. Li dûra xwe li gundê Gûrda carek mêzeke. Darên sicik û zêtûnê tev hembêz ke û Xudanê dastana dewrêş silav ke. Ey bilbilê min î basik şikestî, xweziya bê basik tu bifiriya li asîmanê wî welatî. Çav kilda bi dîtina pozê kol û çiyayê şewitî û bixanda sirûda welato bi ew xweş hestî. Ji xweşiya dengê te çivîkên gundê min îro lal in. Li dengê te î zîz û zelal guhdar in. Teyr û tivîrên çol û baniya ew jî weke min bêhal in. Mîna te bilbilo ji kûraniya dil diqêrin û dinalin. Di ew qermûçkên eniyê te de evîna 366 gunda ye. Efrîn e û şeş kurên wê ne yê herî biçûk Mabeta ye. Dil biçûk û nazik e tê da evîna hemî Kurda ye. Rê spî û reş in parek ya gel û yek yê gorda ye. Ey bilbilê penaber! Kanî ew soz û peymana te bi min re danî. Ji berî min çoyî bin dara çinarê û rezê banî. Zavayo, heya ku te mirazê xwe bi pêk anî, te gelek birîn û êş vekirin li vî canî. Gundê Gurda dawet ji te re li dar xist. Lê min bi rondikên çavan govenda xemgîniyê bi hev xist. Dengbêjê te bavê Seleh bû ew cînarê durist. Dahula te jî ev dilê min bû yê ku ji te ra dikir kute kut. Daxwaza te bû serdana welat. Lê çi bikim tu çûyî û can bi şewat. Bixwîne bilbilo vaye roja te hilhat. Di axa çiyayê Kurmênc de bi rûmet me tu veşart. Di axa Kurdaxê de bi rûmet me tu veşart. Bi rûmet me tu veşart. Bi rûmet me tu veşart. Spas. Apo zeytûnê ji bo te çi ye? Dara zeytûnê çi ye? Ya dara zeytûnê amûd el feqere, amûd el feqere. Diçin bi hesretê rûl me hilneha Tirbe li gurbetê way îro bê wela Diçin bi hesretê rûl me hilneha Dimrin em bê miraz Payîze xatir xwaz Dimrin em bê miraz Payîze xatir xwaz Wek teyran bazan baz Bê fir û bê awaz Wek teyran bazan baz Bê fir û bê awaz. Felek ji bihara min biger Felek ji bihara min biger Qehbe dinya li pey xwe veger Ma ne ez însan im Ji rih û can im Bes e ji min biger. Bo ne zî însan im, ji rih û can im, termam zengirtî li her der. Bêbext dinya li pey min veger. Dimalim stêran bi şev û roj Ber dîwar û sancên xelkê dimrim li dû Bi hesreta çav kizirîn dayê ez mirim zû Mirim li dû zû ye û pir zû. Afrînê jînê birîn tê birînê Kes nebû derman fîxan kilxana axînê Li hawarê çerx bêkîn bû tenma nav şînê Gulê gergînê tim ji me bikînê. Gelekî spas. Silav ji bo we hemûan. Bila serê me hemûa sax bê. Biborînin. Atmosferekî him giran e, him dijwar e, him jî birînekî giran e. Ema em jî her diçe sakê girantir dikin. Ez bawer nakim milet ji xînê me Kurda an jî ji xînê Efrînê hewqan dera va atmosferin hewqas giran dikin. Yanî sakê li qedera me nivîsandiyê ku em zêde dixwazin bigirîn, em zêde dixwazin bişewitin. Ewa jî çandekî çawa yê hêjayî ku mirov li ser nîqaş bike. Yanî ev çi çand e? Çanda ku Tu tim xemgîn bî, tu tim bigirî. Tu girî ji xwe re bixê wek ayetekî, wek qudsîyetekî. Halbikî girî ji şewatê tê yanî ji nebaşiyê tê, ji tiştekî ne rast tê. Me re çawa dikarî vê çandê wergerînê? Ew pir muhîm e. Erê Ciwan Hesen. Hunermendekî me yê rastî hîn ciwan bû û têkoşer bû, xebatkarekî bê hempa bû ji bo civaka xwe, ji bo gelê xwe gelek bedel dane her wê malbatê tevayî, her wisa jî gundê Gurdan jî wisa ye gelek bedel dane. Gelek xizmet kirine rastî jî. Me wendayekî wisayî ne bi hesanî wendayekî giran me dayî. Bêguman dilê me re jî berdîşê merav zû zû nikarê ji bîr bike, nayê ji bîr kirin. Hele kesekî wek ciwan hîn di ciwantiya xwe de. Û piştî hewqa xebat û hewqa têgihiştin. Ger ji we bipirsin ciwan kî ye? Mesela ez bi xwe mamoste Ismet ji kevn de nas dikim. Ji kevn de nas dikim mirovekî welatperwer, rewşenbîrekî gelekî zîrek bû. Yani ez behsa hîn salên berî 80 dikim. Ta ji wê demê de nas dikim. Ciwan jî wisa min nas dikir. Naskirina min û Ciwan vê salên dawiyê bû. Yanî taybetî 2000 û bar dikim 16 şûn de. Yanî berî ketina Efrînê. Ema ji we bipirsin Ciwan kî ye? Ciwan xortekî Kurd axeyî wisa ye ku bi wê ciwantiya xwe hevalên wî ji çar beşên Kurdistanê yanî ew tenê ne Efrînî ye. Ew Kurdekî wisa ye ku hevalên wî ji Mêrîvanê, hevalên wî ji Mûşê, hevalên wî ta ji Senendajê. Li kêleka wî şehîd ketine. Li Efrînê şehîd ketine. Pirên piraniyê me Efrîniyan vê nizanin. Em nizanin ku keç û xortên Kurd çiqas hatine li Efrînê xwîna xwe dane. Hetanî niha mezelê wan nexiyayê. Ema ciwan vana baş dizanî. Yek û yek dizanîn. Heta kesên ku ta ji Îngilîz hatine. Mamosta Îsmet behsa şehîdek keç ji Îngilîz Îngilîstanê hatî li Efrînê şehîd ketî, ciwan dixwast ku ji bo wê stranî bijî. Em em hevit ku niha yani ser wê sosyal medyayê û li ser we tiştina zimanên xwe hewqa dirêj dikin li ser tişta wisa erzan erzan xeber didin. Ew kesên ku ji bo Efrînê jî bawer bike tiştekî nakin û tiştek nekirine. Zimanekî wan ê xort heye gava nirx jî wisa tên Holê dikarin pir bi hêsanî ji xwe re bê nirxina bilîzin, li ser felsefeya çêbikin, li ser propagandaya bikin, li ser rabin hew qirêja dilê xwe de dikarin derxînin. Em wek ereba û tirka û fersa ji her kesî re ne dijmin in. Mezheb li cem me tune ne. Em her kesî ji bo mezheba, ji bo dîn nizam ji bo çi em naçin welatê kesî çavê me li welatê kesî tune ye. Ji bo wê dîqeta dinya niha me kişandî em li çanda xwe vegerin. Efrîniyên me ez qurbana we. Çanda xwe bernedin çanda me. Çanda me jî beşekî ji çanda Kurdistanê. Em jê ne cude ne. Yani wek mesela Filistînya Filistînê çawa perçe kirin ne? Xezewî niha tiştik in, Filistînî tiştikî din in. Ez nizanim çiqas ji wê alî agahdar in, a belayên ku niha hatine serê wan hûn dibînin çawa ye. Ê me em ne wisa ne. Efrîn tê mena Kurdistanê, Kurdistan jî tê mena Efrînê. Em yek in. Kî vê eger ji hev di qut bike ew ne durist e, ew ne rast e. Hezar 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 rihme li şehîdên me be. Hezar rihme li hevalê me ciwan be. Bila serê mamosta Esmet, serê hemû gelê me, serê hemû Efrînên me sax be. Ez wisa bêjim ancak. Silav û rêz ji bo we Mamoste Xelîl Xemgîn wekû Efrîniyekî hestê xwe hemû gotin. Li ser navê Tevgera Çand û Hunerê Tev Çand û Tevgera Çand û Hunera Mizgîn em ji malbatê re sersaxiyê dixwazin. 100% bê şert û qeyd em êşa wan parve dikin. Ciwan ne tenê yê malbatê yê. Ji xwe her kesî di axaftina xwe de got berî em derbasî vir bibin li gel mamoste Îsmet em axivîn. Got ciwan berî ku jiyana xwe ji dest bide ev gotin gotibû, Kê li min pirsî, kî ji bo min gotine got silavê min li wan bikin. Mamoste Îsmet mirovekî bilind e, cihê wî di nav çand û rewşenbîriya kurdî de jî wisa bilind e. Helbet wisa bilind e ku mirovekî wek ciwan terbiye kiriye, perwerde kiriye û mezin kiriye. Ji bo me wendabûna hunermendekî bêguman tiştekî mezin e. Hela hela li koçberiyê ku ciwan wek hemû Efrîniyan dagîrkerî qebûl nekir, çû kû derê bi xwe re êşa koçberiyê û jana Efrînê bi xwe re bir û wê jan û êşê li stranên xwe di awazên xwe de bi cih kir. Çûyîneke wisa zû her çiqasî ku Amûdê û Efrînê weke neynûk û goşt in lê dîsa jî ji axa xwe, ji gundê xwe dûr, ez wê bibêjim jiyan ku ji desta bêguman êş û jana wê zêdetir e. Em wek Tevgera Çand û Hunerê, Tev Çand û Hunera Mizgîn Şaxê Ewropayê dibêjin carekî din serê malbatê hemî sax be, serê dost û hevalan sax be. Ji bo yê me ciwan wendabûneke mezin e, zû bû. Gelek gelek hêviyên xwe bi xwe re birin. Lê mixabin zeftkirina erdê, ax û mala wî, gundê wî rê li pêşiya pêkanîna wan hêviyan girt. Çi li vê derê dimîne li ser milê me, ew hêviyên ku ciwan û bi dehan hunermendên me, gelê me di jiyana xwe de pêk nanîne, li ser milê me ew e ku em hewl bidin wan armancan, wan hêviyan pêk bînin. Careke din ji malbatê re, ji hezkiriyên wî re, ji gelê Kurd û Kurdistanê re sersaxiyê dixwazin. Serê me hemiya sax be, serê gelê Kurd sax be. Spas. Serê we hemiya sax be, bi taybet serê Efrînê sax be. Ez tiştê hatî gotina nixwazim dubare bikim ji ber ku bila bi kortî be lê ez dixwazim hema biçek li ser jiyana ciwan ê huneriyê ji ber ku Vê dawiyê têkiliya me gelek hebû, kar jî di navbera me de hebû lê mixabin bi serê nebû. Ciwan Hesen bi tena xwe li halê xwe şoreşek bû bi rastî. Bi gotinê xwe, bi sazê xwe, bi muzîka xwe, bi dengê xwe. Îro eger tu bixwazî çîroka Efrînê zanibî, Ne gerek e ez bi te re rûnim û te re çîroka Efrînê heval dim. Guhdarî stranê Ciwan Hesen bike çîroka Efrînê kî ji te re heval dim. Her demekê pelek pelek ji vê darê hunera Efrînê tê xwar. Lê vê carê tamarek qut bû. Tamarek ji tamarê Dara hunera Efrînê qut bû. Hunera me yê Efrînî pir bêtir tê naskirin di daweta de. Yanê tiştê fleklorî, tiştê bazdan û reqs. Lê bi rastî ciwan hunera Efrînê ji daweta rakir û dîna jor. Ez nixwazim bêtir zêde bikim, ji ber wê ez dibêm ciwan Tamarek ji tamarê wê darê hunera Efrînê bû. Min xwest ciwan ji me neqetê îşev. Ew jî bi me re bê, bi deng û rengê wî perçak vîdeo min çêkir. Ez ne editing im yanî ez pê fehm nakim lê ez pir li ser min kar kir ji ber ez tiştekî ji we re xuya bikim û deng û rengê ciwan bi rêya AI jê re dibin zeka îstînaî. Lê berî em vîdeo vêxînin ez dîborînê ji we dixwazim ê dilê we bêşînê. Leno min di ber re dagirît em temaşe kin. Rêz û silav ji we re. Biborînin ez dixwazim hîro bi zimanê Efrînî we re deng. Ji ber ku ez gihîştim axa Efrînê û mirazê dilê min bû. Ez baş zanim hûn hîro gî kom bûne ji bo min. Û ez dîsa baş zanim dilê we xemgîn e. Ji berê gî ez dîborînê ji we dixwazim. Û ji bo vê yekê ez ê bi efrînkî bibim saet xweş hevalên min. Saet xweş nîvanên min. Saet xweş xwişk û birayên min. Saet xweş diyê û bavê min. Saet xweş Efrîna min. Ciwan Hesen. Li bedem kefen me pêçin Şala zeytûnê têran dikim Ser tirba min av birêjin Ax biyar me min tî dike Şûn kêlka min zeytûn biçîne Bi laşîn beten mehêlin Siya te pixûre dara min Navnîşan bîr û ala min. Carek din biborînin. Spas saeta wekî xweş. Xwedê rehma xwe li ciwan ke. Niha jî gotin û axaftina mamosteyê Ciwan Hesen, ez bawer im yê pênc yan şeş sal a. Mamoste Zekî Îso gelek gelek spasiya wî em dikin ji bo Ev tabloyên gelek bedew û layîqî giyanê Ciwan Hesen in, kerem bike mamoste Zekî Îso. Erê hevalno, di mesaja dawî de li ser rûpelê xwe weşand Ciwan got erê em ê bar kin lê divê em li pey xwe şopek rind Bihêlin. Ciwan gelek şop li pê xwe hiştin, şopên evînê, şopên welatparêzî, şopên hunerî. Em nikarin giştka bibên, tabî giştka anî ser ziman. Tiştek bes ez dirêjê nedim, ciwan demê li Sûriyê digotin talaî destpêkê xwendinê de me riwat derdixistin, ev kesit jîr me derdixistin di hêlê muzîkê de ciwan sefî çarê û pêncê û şeşê ê yekemîn li ser Sûriyê derdiket. Tabî ez vê re derdiketim Heleb û derdiketim dera wek mamosteyekî ciwên. Lê em bên çi? Gelek jîr bû û jêhatî bû lê ez dibêm me zirarek mezin kir. Zû bû ciwan gerek hîn nav me de bima. Lewra ez ê bibêm oxir bê ciwan, oxir bê ciwanê mirovperwer, oxir bê ciwanê hunermend, oxir bê ciwanê nivîskar, oxir bê ciwanê ferhengê zimanê kurdî. Sersaxî ji malbet re û ji hemî Kurda re dixwazim. Spas. Niha jî gotin û axaftina hunermendê. Kurdistanê yê gewre mamoste Şivan Perwer. Temaşevan û guhdarên hêja ev dem û katên we baş, gelî canik û camêra kesê li me guhdar dibû temaşe dikin. Ji ber koça birayê me yê hunermend Ciwan Hesen em xemgîn in, mixabin. Xortekî ciwanî delal bû, li gelê xwe hez dikir, welatperwer bû. Me dixwest hîn zêde strana û muzîka ji wî bibihîzin. Lê mixabin em dizanin ku mirin û jiyan li gel hev dimeşin. Mirov dimeşe, mirin li kêleka mirov ya li pişt mirov tê. Yanî jiyan û mirin parê hev in. Her kes wê bimire rojekê, belem ne bi mirina zû, mixabin di pêvajoya temenê mirov de car heye mirov qezakê, nexweşiyakê, bi kuştinekê bi rengekî diçe, zû diçe. Lê meriv hene xwe baş diparêzin nexweşiya û bela û qeza dirêj dijîn. Yanî mafê mirov e jiyana mirov yanî pêvajoya temenê mirov çiqas bi heqê mirov e mirov bijî. Lê mixabin carê wisa dibe em çi bikin? Mirina dost û hevala û kesê hêja û kesê nasraw ji mirova re dibe mixabin dibe xemgînî. Em xemgîn in ji bo birayê ciwan. Dîsa carek dibêjim serê malbata wî, dayik û bavê wî ê li vir bêtir êşê dikişînin ji bo zarokê xwe dayik in. Silav û rêz bo dayik û bavê wî, xortekî wisa anî dinyayê lê îro jî xemgînî çêkir. Silav û rêz bo we hemiya serê miletê Kurd sax be, serê hunermendan sax be. Silav û rêz bo we bimî di xweşiyê de. Gelek gelek spas mamoste û hunermend Şivan Perwer. Xwedê temenekî dûr û dirêj bidê wî û ew kesên axaftinên xwe kirine. Niha jî gotin ya hunermendê gewre mamoste Kanî Nar. Hezar rehmet li hemû şehîdên me yê Kurdistanê. Bi dilovaniya herî bilind. Bi hestên dilovanî yê herî bilind ez rehmetê ji wan re dixwazim. Bîranînê min bi rehmetê re hîç nebû ji ber ku me hevdu nas nekir. Çend meh beriya niha bû carekê telefonek vekir. Got mamoste ez hez dikim întervîyoyekê Röportajekê bi te re bikim, min jî got ser çawa. Me hinekî axaft, me hevdu nas kir. Mixabin çê nebû. Ew 50 salê min e. 50 sal e ez û ew mîkrofon em hevalê hev in. Em tim bi hevdu re nin. Car çêbûn em derketin Pêşberî bi dehezara însana me stranê xwe gotin. Lê cara bi vî rengî destê min nericifî bûn. 50 sal e ev mîkrofon destê min e, destê min wiha nericifî bûn. Efû bikin. Ji ber ku carna carna gotin di qirika însan de rastî difetisin. Difetisin. Min dît. Ev rondikên ji çavên dêw û bab û van zaroka dihat, min dît ku rastî ev rondik şewitîn. Helbestekê Hekîm Seyfxan hate bîra min ji bo sînema Amûdê gotibû. Gotibû xwezê vê rojê lêhî rabûya û sînema Amûdê lêhî wîya çûba ku ev zarokana neçûbana sînemayê. Ev hate bîra min, min jî ew dua kir, xwezî vê rojê lê miştek rabûya, ev agir bû emiranda. Lê mixabin min dît ku ew agir jî, ew av jî şewitî. Mixabin ew av jî şewitî. Çi bêjim? Em nikarin şerê mirinê bikin. Lê ciwan tu li min negeriyay. Me nekarî em röportajê bikin. Lê ez dizanim tê nekaribî werî ba me, rihê te li ba me ye. Lê wek beden jî wek rih jî. Cîkê ji me re weqetîne ez ê werim ba te. Nizanim kinga lê 100%. Em jê nikarin birevin. Loma jî em gazindê xwe ji mirinê nakin. Lê şeref e ku ji bo insanekê, ji bo hunermendekê ev qas dilovanê hunermendekê, hezkiriyê hunermendekê werin cem hevdu, merasimekê wiha bi ji dil, resmî hezkirinê xwe bînin ziman. Keda wî însanî biaxivin, emeka wî însanî biaxivin, başiya wî însanî biaxivin. Serbilindiyekî mezin e. Xwedê bike nesîbê me jî. İnşallah bibe nesîbê me jî, em ê bibin cîranê hevdu. Em ê li wê derê bi hevdu re strana bêjin. Rehma Xwedê lê be. Serê hemû Kurda sax be. Serê we sax be. Serê Efrînê sax be. Serê Kurdistanê sax be. Gotin xilas dibin. Gelek spas ji bo mamoste Kenî Nar. Em hinekî çawa ciwan Li Şehbayê kampa berxwedan aram bû, sebirî û berxwe da û tehmûl kir. Li vir jî hinekî zor e, hinekî axaftin gelekî biaxivin hene. Em ê ji we dixwazin ku hinekî sebrê bidin xwe û bimînin û tevlî vê merasîmê bibin. Niha em ê gotinê mamoste Esmet Ê li vir. Me nikarî telefon wî bikira, hinekî enternet ba wî zor e. Lê em ê gotinên wî li vir biweşînin. Bi navê Ciwan Hesen. Ji ber Ciwan Hesen ve ez hemî heval û hogir, dost û yar, hezkirinên ên ciwan di dilê wan de mezin bûye û di dilê wan de lê dide. Ez ji ber Ciwan Hesen va serê xwe li ber we gişa ditewînim û we hembêz dikim, bîhn dikim ji ber ku bîhna Ciwan Hesen ji we tê. Bi rastî ez dibêjim ciwan kurê min bû lê ema milkê civakê bû. Tu carî Ciwan Hesen ji berjewendiyê xwe re peyvik negot. Ji berjewendiyê xwe re tu carî karek nekir. Peyv, kar û pêkanînê Ciwan Hesen hemî hembêzî hev ke, topî ser hev ke ji civakê re bû. Ji civakê re saz kir. Bi civakê re mezin bû. Civaka xwe gand û xwest bi rengekî civakî sazê xwe pêk bîne. Ciwan dibistanekî nuh bû di musîkê de. Sazê wî ne sazekî klasîkî bû. Dibistanek serbixwe bû, dibistanek nûjen bû. Zexîrak mezin û ji mezintirîn zexîrê ê muzîkê, ê zanistê jî, ê zimên jî di hundir dilê, di hundir hişê ciwan de gihiştibû hev. Lê mixabin. Tiştek vê ramayî tiştek vê ramayî ê dayiye civakê bilindtir e. Tiştê vê ramayî pirtir e. Lê felekê felek vê re ne dirust bû. Felek vê re ne dirust bû. Gotin û peyvên Ciwan Hesen awaz û gotinên wî ê resen bi zimanê kurdî de ne ji bo demê niha bû. Ji bo nifşên zimanî kurdî, nifşên ew hez kesên ji zimanê kurdî hez dikin û di dibistana de dixwînin ji wan re distêra û saz dikir û helbest dihûnandin. Carekê min vê re got çima tu bi rengekî yanî resen zimanê kurdî ê resen tu diaxifê û tu awaza jê re datînê û tu distêrê yanî got ez ne ji ê niha re distêrê me. Piştî 15 sal 20 salî din Şagirtid me, zarokid me ê ji zimanî kurdî, ji zimanî zikmakî ê tê de xwe kûr bikin, ez ji wan re ji wê demê re stêrana dihînim û di stêrên û kar dikim. Ji wan ji xwe re ti carî Yani xebatekî berjewendî nekir dîsa ez naxwazim dubare bikim. Helbestê wî tekez dike li ser vê gotinê. Demê digot kefena li min mepêçin şala zeytûnê têra min heye xuya dike yanî. Ne însanekî Hezpere bû, ne însanekî madî bû yanî. Însanekî ji însana ji mirova bi tevayî hez dikir. Ferq û cidayet li cem wî tune bû. Cesaret li cem wî hebû. Digot eger ez şaşbûnê di çavê xwe de bibînim, ez ê çavê xwe hilkim biquqilînim. Ez bi navê Ciwan Hesen dibêjim. Her kesekî ji Ciwan Hesen hez dike û tîne bîra xwe û ê nînin bîra xwe jî ez bejna xwe li ber wan ditewînim û wan hemiyan silav dikim, hembêz dikim, bîhn dikim ji ber ku bîna ciwan ji wan tê. Spas ji bo axaftina Mamoste Esmet bavê Nemir Ciwan Hesen. Niha jî em ê helbestekê ji hestên Ciwan Hesen guhdar bikin. Ji dilê Ciwan Hesen Ew dilê ku rojane bi hezaran ax û axîn ji dilê wî bi der diket, helbest jî bi navê Ax li pey ax. Ax. Ax li pey ax. Ax dimirim jî bêriya te dikim çiyayên kurmêr ax hezar ax. Dimirim û bêriya te dikim çiyayên kurmênc. Kulê ey kulê birîna bê derman û ziman. Birîna bê derman û ziman. Keske sor a bê pişt û ezman. Bêriya te dikim çiyayên kurmênc. Ax li pey ax. Ax tîne ax. Berbang di rûyê gulên te de bûn dirî û sanc. Berbang di rûyê gulên te de bûye dirî û sanc. Di kurtal û qijmirokên eniyên me de bi hezaran xwaziya. Xwestek û çîrokên evînê, çîrokên xort û ciwanan, keç û ciwanan tirbe bûn û hêna dawî di evîna me de bi cî nebû, bi cî nebû û bi cî nebû. Hêna çîftetêlî ritma kurdaxî, hêna bêderên dêbavan li benda bizava cercerê ye, hêna tenî ji sêlika pitê paqij nebûye, bi teniya êzingên zîtûnê bi bêhn maye. Ax, tav û baranan rêç û çêxerên keriyên gund li gelî zewr û newalan neşuştiye. Hêna neşuştiye. Banga şivanê gund Ezîz rê hevalê benîşt û qetleb û xirmûman li sirt û baniyan vedeng dide. Hêna heye hêna maye. Hêna heye hêna maye. Her maye. Stran, henekên çinînvanên zêtûnan, çiqinên berhêran, mastê bi tam û çêj. Zirneyên koçeran ku gelî û derdor serxweş dikirin hêna ji bîra me neçûye. Hêna ji me neçûye. Ma em dikarin xwe ji bîre bikin? Heta ku em çiyayên kurmên ji bîre bikin. Evrîn dilê me ye. Evrîn çavê me ye. Evrîn çavê min e. Ma em dikarin xwe ji bîre bikin? Na. Ax, dimirim jî biriya te dikim çiyayên kurmênc. Ta gewde û bedenên miriyên me li şehbayê neheliyan. Ji bona te ter man. Ji bona te nerm man mîna çinarekê ku her dimîne û şax dide. Nepejirandin, qebûl nekirin ku di axeke biyan de bihil bêriya te dikin. Ax, dimirim jî bêriya te dikim çiyayên kurmênc. Xwestin di axa te de bihelin. Herhal miriyên te jî piştî mirinê bîriya te dikin çiyayên kurmênc. Nebûye zanim nebûye, qet nebûye. Lê ev yek li gel Efrîniyan bûye. We li ku derê bihîstiye? We li ku derê bihîst ku beden nahele? We li ku derê bihîstiye ku mirî aşiq e, aşiq? Mirî aşiq e. Mirî aşiq dibe. Li ku derê we bihîstiye? We li ku derê bihîst ku mirî bi welat jîn dike? Ev Efrîn e. Zêtûnistan e. Cihê ku lê mirin jîn dike. Cihê ku mirin ji evdalan ditirse. Ev der Efrîn e. Ax! Dimirin jî bêriya te dikin. Dimirin jî bêriya te dikin. Dimirin jî bêriya te dikin. Spas ciwan. Giyanê te her şad û bextewer be. Destpêkê min spasiya gelek mirova yê bi me re kar kirine. Komelaya Hunera Efrînê, Mamoste Xebat. Zaten çar roja em li ser telefonê tim bi hev re bûn. Min biborîne min te neanî ser ziman. Min got belkî ez ê helbet kesa ji bîr bikim. Ez te niha jî gazî vir dikim û dikanê axaftinê xwe li ser cûwên bibe. Serê we hemiya sax be û serê malbatê Nemir Ciwan Hesen sax be û tevayî serê Kurdan gî sax be. Spasiya we dikim go hezkiriyê ciwan Bi jimarek gelek mezin hazir bûn. Lê mirin em nika jê birevin. Lê ciwan namire. Li dû xwe hunera xwe hişt, dengê xwe hişt, awazên xwe hişt. Lê dilê me xemgîn kir. Hilbet ez sersaxiyê we giya dixwazim. Bi navê min û bi nava navê Komela Hunera Efrînê mekê arkek çê bikira, mekê wek vê rojê mekê bayna bîranîn lê go malbat pismamê xwe, xwarzê xwe Got hewkê pê re bin. Min jî telefon ji wan re vekir, min got em bi yek dest, bi yek dil, bi hêzekî dewlemend em bi hev re vê rojê bîranîna Nemir Ciwan Hesen ji gelê xwe re şirove bikin. Axaftinek çêbû mabînê min û Ciwan li Şehba bû. Got, Min got Ciwan rewşa te çawa ye? Got ez ê bim çi? Kerebe tune, xanî tune, nan tune, av tune. Lê min got ciwan te çêşt? Got bes tiştek heye. Me got çi ye? Got bes huner heye. Bes hunera Kurdî heye. Lê îviya min jî ji hunermendê me yî Kurd tevayî hunera xwe ber nedin, hunera xwe pêş xînin. Bila em guh nedin sextan li ser şoşan û li ser deran hinek helbet hene me erzan dikin lê em erzan nabin. Baş e, miletê me bi tiştekî zanebûn rêzgirtinê ji hunermenda re digire û ne tenê hunermend. Em rêzê partiyê xwe bikin û em rêzê rewşê mêriyê xwe bikin, em hurmeta bav û dayikên xwe hurmet kin. Lê ê guhêştiye hev tişta em pê bibînin ew tenê şehîdê Kurd û Kurdistanê ye. Wan hêşt îro navê me derkeve, hunermend derkevin û gelê me rewşenbîr derkeve û partiyê me derkevin. Eger ew tune bûn em jî tune ne. Spas dikim bo we û ji bo Komela Hunera Efrînê û malbata Ciwan Hesen vê derfet da me, me jî dan wan bi yek dil bi yek hêz me bi hev re kar kir. Spas ji bo we. Gelek gelek spas ji bo axaftina mamoste û hunermend Xebat Teyfûr ya bi navê xwe û bi navê Komela Hunera Efrînê. Niha jî axaftina xalê Nemir Ciwan Hesen. Em dibêjin kerem bike xalê Ciwan Hesen. Fermo kerem bike mamoste Remzî xalê Nemir Ciwan Hesen. Roj baş, çi wek yar im. Ekê Efrînkî deng kim û doxre doxre. Nuqte hene, yek du du sisê. Berî kî hatime nerehet im, bi israrê zovî me lawê xwe dike dêkê min Ustaz Ismet got tê herê tê ji ber min varê û ez ecêb mam hewî jî li derê deng dikê û e hatin. Berêkî gerek em ciwan nas kin ne wek me re bixwînê. Ez vê re mezin bûm. Çû muzîke ket Hev ciwana wê delî xwe lê dixe, kîjan xwîna lê dixe. Berêkî bavkê xwe Elê Rehê, şêx, însanekî pir pak bû. Ê dudiyê, yanê kalkê xwe, bavkê xwe din Ustaz Esmet ji çûçikê xwe de mamoste bû û hingî zanin. Û tamarê din dêka xwe. Dêka xwe qîza Ehmedî Ezzetî Ehmedî Hecî bû. Birakê xwe Necmidîn û Ebû Şoreş û Ustaz Remzî û û hinek di bû. Elmuhim muzîkêk elimiye ji birak wextê umrî xwe pênc salî dadiket Tembûrê birokî min novî xwe nicim der dibir û diçû ser xêne li Efrîn dinirî, li avê Efrîn dinirî û û lê dixist. Dêk dihat digot hele xwedê ki gulî voyî çûçik çû dike û heta nakina. Bi xwe kesî vê re hare nekir. Bi xwe xwe gund. Û paşê bifikirin eke ez ji wê nopesinim, ez ji wê nopesinim. Lê binirin wextê ke dem dikê. Win çiqo hunermend in. Ne win. Milo tuxturî, tuxturî î tev mezin dibê musaqef di me do gi konê wê şûrnê bi kurmûcî bibê heqî xwe heye. Heqî te heye. Binirin û bisekin. Xwendin nekirî, bi erebî xwendî û kesî vê re hore nekir û ne qurs û ne heta nokino. Û ev bibêm yanî peqî peqî. Mebên wela nizam çi peqî cerab peqî. No hewa bi xwe peqî. Bi xwe qonderî we qeherand qeherand. Nokino vê mesrefo a pir teşekkür pir spas ji vanê ke vê meselê re bûye. Bes wella we nîvî vê mesrefê ji wê re bişando hona nedibîne tu dixwî dixwazî. Ez nezanim çi dike wî. Her çi ye. Li min yanî hev ê ew ez şer dikim ku wextê Wesekê ciwên hevalê ciwên sek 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 yanê sek mirî jî bernadê yê here xwe bi mirinê dê darê zeytûnê ê bibe here di ciwên de û saete we giya xweş û qusîrê ew bikin min bi kurmancî Efrînî deng kir ev kir û ez jî osiqê Efrîn im mekin. Em ê Ehmed Ekaş gazî vir dikin ku ew jî axaftinekê li ser Nemir Ciwan bike. Siba te bi xêr ciwanê min Rewan û canê min Te bîriya gundê xwe kiribû Aniha tu gihîşte Derbihna sişikan bike Dengê keleşan qebqeban kewê azad Guvguva bayê merxên pozê kol û gelîne walên mişt oksicên. Ciwanê min, rewan û canê min, te bîriya gundê xwe kiribû, aniha tu gihîşte. Ciwanê min, rehrewan û canê min, oksîceyna nexweşxaneyan têra te nekir. Pelên zeytûn xelte pêçen bûn kefen bi hezaran dost, yar, heval, hogir, cînar tu di dil de spartin. Ciwanê min, rewan û canê min, te bîriya gundê xwe kiribû. Aniha tu gihîşte ciwanê min, rihrewan û canê min. Pîroz be tu şaxa firaz re. Ciwanê min, rewan û canê min, te bîriya gundê xwe kiribû. Dîroka horiyan pêşiyên Kurdan digihêne digihêje 14,000 sal berî hatina Îsa. Çima em ji xwe fedî dikin? Çima? Em dîroka xwe, çanda xwe, zimanê xwe venagerînin. Çima em ji bo azadiya xwe û ji bo yekîtiya xwe tev nagerin? Spas ji bo Mamosta Ismet Bavê Lewend ji bo ev helbesta ji dilê wî yê xemgîn û bi birîn hatiye rêstin. Na jî gotin ya mamosteyê bi nav mamoste Ehmed Ukkaş fermo kerem bike mamoste Ehmed Ukkaş. Hûn hemû bi xêr hatin. Bira serê miletê Kurd teva xweş bê, serê me hemiya xweş bê, serê malbatê xweş bê. Bi taybetî jî bi rastî jî ew dîmenên zarokên wî dilê me re perçe perçe dike. Bi taybet ew keça wî bi rastî jî gelek gelek em xemgîn bûn. Ez tiştekî dixwazim bêjim, mirov ne bi bi temenê xwe ye. Mirov bi tiştê ku çêdike ye. Yanî gelek mirov hene 80 û 90 û 100 salî ne jî. Mirovin hene gelek afirandêr in, mubdi in. Emrê wan biçûk bûn jî çûn lê eserê wan wekû Nemir Ciwan Hesen gotiye ku em eserekî, şûnwarekî, şopekî li dewsa xwe bêlin. Bi rastî jî bi temenê xwe ku ne zêde mezin e lê gelek berhemên wî mezin e. Em rastî jî tevî ku em gelekî diêşin lê ev hezkirinê wî, em vê hezkirinê em dibêjin xwezî, xwezî ev Her kes ku ewqasî xebatê ji bo Kurd û Kurdistanê dike, ewqas berheman derdixe, xwezî em jî vê hezkirinê piştî mirinê xwe bibînin. Lê xweziya me herî bêtir ku em miletê Kurd wek apê Osman Sebrî gotiye miletê Kurd tenê miriyên xwe mezin dike. Xwezî em saxiyên xwe Aniha li Rojavayê Kurdistanê gelek kesên din weke ciwan û belkî hîn berhemên wî zêdetir hene. Çi nivîskar in, çi bêjer in, çi rojnamevan in, çi hunermend in û rewşa wan gelek xirab e. Bi rastî jî gelek xirab e. Lê em qîmetê wan eger niha zanibin, Hewce nake piştî bimirin em ne hêstira li ser wan bibarînin yan jî kulîlkan li ser gora wan deynin. Em niha xwedî lê derkevin. Ev jî bi mesele bi meriya nameşe yanî yek dibêje yek zengîn hey bide. Zengîn na. Wek îngilîza gotî li dewsa tu her roj masiyekê bidêyê wê fêrî Girtina masiya bike. Ji ber wê jî pêwîstiya Kurda bi dezgehekê, bi muesesake xwedî li wan derkeve. Ji bo ku kesek minnetê li kesî neke, rojek zengînek dernekeve bêje ne ji min batin nedibû ev tişt. Demî ku muesese hebe wê çaxê her kes serbilind e, ew ji bo miletê xwe, ji boyî welatê xwe dike û bi serbilindî û bê minnetî. Em vê hêviyê dikin li Rojavayê Kurdistanê dezgehek wiha çêbibe, evî li diyaspora jî wê dezgehê piştgiriyê wê bikim hemû rengan li dezgehek bi vî rengî xwedî li afirêndêrên me, xwedî li hunermend û nivîskar û mezinên me giya derkeve û dema we hemû xweş bê û hezar carî hezar carî di livaniya Xwedê li ser gora wî bê û ew êdî ji ber vê hezkirinê ew êdî nemire û bimînin di nav xêr xweşiyê de. Zor spas ji bo mamoste Ehmed Ekaş. Niha jî em helbestvanê xwe Nezîr Palo gazî vir dikin. Fermo kerem ke. Gelek spas. Dem xweş û serî we hemiyan û miletî me Kurd tev sax bê. Û serî Efrîniya xweş bê kekê Xelîl Xemgîn. Em ez zanim kekê Xelîl dilfereh e û deng û stranê wî ketinin tamarê me û xwîna me. Lê ez ê lê vegerînim rexnekê. Hinkî gelekî êrîşî Efrîniya kir. Wek ku Efrînî ji çanda xwe bi dûr ketibin. Efrînî xwedî çand in. Û erê çend diken li ser sosyal medya belkî navê Efrîniyan û vî Kurda xera dikin di hemî mileta de hene. Erê şehîd in ji derdorên din ji bo Efrînê xwîna xwe dan. Lê Efrîniya xwîna xwe li her bûstekî Kurdistanê dayî bi rastî. Ciwan Hesen ez nav lê dikim Aşiqê Efrînê û di nivîsa pira de hat Aşiqê Zeytûnê. Xwezî em hemî bibin em ê bêjin Aşiqê Efrînê. Erê, Efrînî tev aşiqên axa xwe ne û aşiqên Efrînê û Zeytûnan e. Lê taybetiya ciwan di eşqê de pir bi êş û kûr û bi şewat bû. Aşiqê darên zeytûnê bû. Aşiqê ax û bax û çem û çiya bû. Aşiqê ba û kulîlk û gelî û newal û deşt û kaniyan bû. Di hemî stranên xwe de Efrîn tîna ziman, bi êş û bi hesret digot, Erê her kesik aşiq e. Belkî hinek aşiqê bejn û çav û bal û lêv û pûrê keçika û yara xwe ne. Lê bedew û yara ciwan tenê Efrîn bû, bi rastî tenê Efrîn bû. Hemî xweşikbûn û bedew û bihişt di Efrînê de didît. Wê lomê timî di banga wî de û di gewriya wî de banga Efrînê bû. Ciwan dixwast Efrînê bi serbilindî hembêz bike. Lê mixabin. Axa Efrînê û pîroz û şêrîn û bi êş. Termê ciwên hembêz kir û giriya. Bi rastî Efrîn tev giriya. Miletê Efrînê û hezkirînên ciwên tev li ser ciwên giriyan bi koçbarbûna wî. Ciwan wek ku kesekî bi rastî ku qedera xwe zanîbû. Ku mirina wî mirineke nizîk e. Di gelek stranên xwe de jî gotî, Li benda li beden kefe nepêçin. Şalik zeytûnê têra min dike. Ser gora min avê birêjin. Axa biyaniyê min tî dike. Li şûn kêlika min zeytûnekê biçînin, bila şîn be, min tenê nehêle. Siya te pixwîre dara min, navnîşan û bîr û ala min. Çend sal in ji te dûr im, bêwar im, lal û kûr im. Dimalim hêstiran bi şev û bi roj. Ber dîwar û sancên xelkê ez dimînim li dûr bi hesret û çav kizirî Dayê ez mirîm zû Dayê ez mirim zû mirim li dûr Zû û pir zû Çawa dilê te yî tijî eşqa Efrînê ciwan Çawa dilê te yî tijî Efrînê rawestiya Te agir bi bejna xwe xist, lê te dilê me hemiyan şewitand. Te digot jin, te digot jîn û mirin rojek e û xatirxwestin jî carek e. Xatirxwestina te ciwan pir bi êş bû, pir bi şewat bû. De oxir be ciwan, oxir be aşiqê zêtûnan. Oxir be, oxir be. Spas ji we. Gelek gelek spas ji bo helbestvanê bi nav û bi deng mamoste Nezîr Palo. Ez bawer im Bavê Nemir Ciwan li ser telefonê bi me re ye, ew ê jî careke dî spasiya we hemiyan bike û axaftina xwe bike. Serî we hemiya sax bê, serî miletê me tevahî sax bê. Bi rastî ez naxwazim dirêj bikim. Ez ke hema bi kurdî du gotina bikim. Nemir şehîdê me Ciwan Hesen dema diçû nexweşxanê ji Qamişlê dibirin Helebê, Dîçe erebê îsafê de dengî wî ê dawiyê min bîst, got, Dua li min bikin. Heva ê dawiyê di çi makînê de dengî wî di guhê min de bû. Ji ber wî jî Xwedê Teala. Di Quranî Kerîm de, di kitabê xwe yê pîroz de dibê, dibê kullu nefsên zaiqetul mewt ve innema tuweffewne ucurakum yewmel qiyame femen zuhziha anin nari ve udkhilel cennete feqed faz ve mel hayatud dunya illa meta'ul gurur minha xelaqnakum ve fiha nu'idukum ve minha nuxricukum tareten uxra Sadaqallahul Azîm Ji bo rihê şehîdê me, şehîdê Efrînê, şehîdê Kurd û Kurdistanê Nemir Ciwan Hesen Lillahil Fatiha. Û wek birakê min gotiye gotinê dawiyê sandiqê reş ê Ciwan Hesen Hecî Hemamê ye. Heqaiq gîlce min in. Kerem ke. Niha em dixwazin mamoste Tewê, Tewê Efrîn hazir e. Tewê Efrîn me bi wê re axift û me xwest ew jî wê jî çend cara bi ciwan re dabû standibû û stranek jî hinekî bi lorikî li ser got û ew jî dixwaze çend gotina bi kurtasî ji derheqê ciwên re bêje. Ji sêri de ez we hemiya silav dikim wek dayika ciwên. Se gewin zanibin ez li vir wek dayika ciwên im. Sersaxê ji we hemiya re dixwazim bila serê malbata mala ciwên xweş be, zarokê wî xweş bin, dê û bavê wî nekevne ber desta. Lenê ciwan Ciwan Hesen ne ê dê û bavkê tenê bû. Ê me hemû Kurda bû. Ê çar parçê Kurdistanê bû. Ferq nedikire îsana. Ferq nedikire diyaneta. Wexta bi min re deyn kirî got ez nizanim ez ji te re bêm mamoste tawê. Ez nizanim ji te re bêm dayikê. Ez ji te re bêm dayika Kurda. Got êdî çi Şehbayê de navê li te daniyê dayika Kurda ez Ciwan Hesen im. Got çi tê bîra min wexta te li ser Efrînê te lorandiyê. Te gotiye ay histiyê min bişkê çavê min birjên gerdenê min bixele. Ez nikarim vegerim Efrîna rengîn. Dijmin û neyar tê de ne. Got wê çaxê gelek tesîr li ser milê min bû. Kete hundir dilê min. Got min got ez ê kijan royê xwe bi vê dayikê gînim. Ez ê vê re tiştekî bêjim û bila hev jî kela dilê xwe dîne. Lê got ez ê ya yekemîn ji te pirs bikim. Min got fermo tu kanî pirsî ciwan. Got wexta cara yekemîn strana te bela kîrê got min li te se dikin di Efrînê de hên ez zarok yanî ez hê nû xort bûm. Got wê çaxê got min li te se dikir û ez niha li te se dikim got çima tu xeyrî? Min got ciwan. Min got ciwan got min got Efrîn ne hindik e. Got ço ne hindik e. Min got ciwan ez ji dest Efrînê pîr bûm û ez ji dest Efrînê ketim. Bi min re got got heke tu sû du sal û sû sê sal tu li Ewropayê. Te Efrînê ji bîr nekiriye. Min got na min ji bîr nekiriye. Ê got hem tu me çû dibînî heft sala. Min got saayî ez li Ewropa me. Ez di nav gelê Ewropî de dijîm. Lê bes a min qalib li vir e li Ewropa ye. Bes ruhê min li nav miletê Şehba ye, li Efrînê ye. Min got 366 gunda. Got na mebê 366 gunda. Min got bêm çi? Got bê çayê kurmênc. Min got ciwan kijan royê ez ê herim li bin dara zeytûnê rûnim. Min dî dagirî, stêr bi çava ketin. Min got ciwan bextê te de me te dilê min şewita. Ji min re bê çi rind e. Got erê. Got ne te ne min dilê te şewitan got te dilê min şewitan. Got îşallah em hîvê ne hev mihê Hev rojê diwerin ku ez û dayika xwe her li orta Efrînê em ê stranê xwe berdewam kin, em ê şayiyê xwe li nav miletê Efrînê em ê bela kin. Min got ez çavê te maç dikim ciwan. Rehma Xwedê lê be. Gelekî gelekî îsanekî jêhatî bû. Îsanekî welatê xwe zanî, îsanî miletê xwe zanî. Min got ciwan got ha. Min got niha baxçê min heye ez çi bikim? Got ez ê niha cihê mêşa pêşe te kim. Min got ê. Got wexta wa mêşê gem çê te dîne? Min got erê. Min got ciwanala ez nizanim tu şêx î ew tu çi yê tu haqa mêş li te kom bûne. Got ji çûkiya min de rihê rihê min bi mêşê re bû. Got rihê min bi çawirê re bû. Got rihê min bi hişînayê re bû. Li enî hev ciwane ne ciwan bû melayîk bû. Melayîk bû. Lê îsanek me re nizanî ke bîtonê here. Heta min jî gazî miletê wan kir min lorand. Min got Xwedê ke ya di bextê we de me. Winê ciwên herin veşêrin li orta Efrîna rengîn. Winê dara zeytûnê jê re bikine sersî û winê çiliyê zeytûnê li bakin bilorînin li ser ciwên bakin û winê şona ala winê çiliyê dara zeytûnê bi ser de kin. Wa îsana wergî kir, rehma Xwedê lê be, we sersaxê ji miletê Kurd tevayî we dixwazim. Bila serê malbata wî û zarokê wî û bavdêkê wî xweş bin û miletê Kurd tevayî û ez ji ber ciwên ve dest û destê dêka wî û bavê wî em maç dikim beniya xwe vedinim li enî şêrek anîne dinyayê lê mixabin ne ji ne ji dê û bavê tenê yanê xisareka mezin bi miletê Kurd tevayî kir. Heta niha jî ez derdikevim hêstirê min nas kirin li ser ciwên. Siheta we xweş û silavê min ji Esmer, bavê ciwên hene ji vir û heta Efrîna rengîn, cihê lê ez dibêm bila serê we sax be, Xwedê te û dayîka ciwên neke ber desta. Siheta we xweş. Gelek gelek spas ji bo mamoste Tawê Efrînê. Biborin careke dî mamoste Esmet bavê Lewen dixwaze axaftina xwe bike, kerem bike. Spas dikim. Tek û tek însan, mirov ê li vê şahiya Ciwan Hesen amade bûne, beşdar bûne. Ez wan silav dikim. Kesên gewre û kesên û kesên xwedî rûmet, hûn xwediyê Ciwan Hesen in. Hûn xwediyê welêt in. Ji Rojavayê Kurdistanê ji axa pîroz. Wan Hesen va ez kim. Wîn di xweşiyê de bin, di geşiyê de bin. Îro ez dibînim Ciwan Hesen hate dinyayê rojbûna Ciwan Hesen e. Ez gelekî pê bextewar im. Ji wan tiştê xwestin kanê bû. Kanêk hezkirina welatê xwe bû. Ew çiqiya lê ji serî sebî bi di pekasa Av ji welatê xwe û dan miletê xwe. Mixabin zû ji nav me koç kir. Ji serî sedî belkî du kaniya wî hîn dikim ji kaniya wî Hûn bigirin. Ji wan demê digot li bedena min, li candik û termê min. Kefen mepêçin. Şala zeytûnê têra min heye. Bi wate digot yanê mal mewalê dinyayê çavê min lê tune ye. Caberî gitiştî azadî çavê min lê ye. Gereke em azad bin. Baskê me jî azadî ye û serbest. Ez we yek û yek dîsa hembêz dikim silav dikim. Hûn ji wan in e. We bîn dikim bîhna wî ji we tê. Tu carî ciwan ez ji bo ciwên xemgîn nabim. Ji bo ciwên ez naşewitim. Ji wan ê we ye û ev eger bar ji min re ne bar e. Barê min du gram li ser milê min tune bar rakiriye. Ew giraniya ew şewata we bi min re Ne wilo ba, ne wê rengî ba. Tabî belkî milê min di bin de biwestîna û kabê min ê bişexsîna. Yanî em hema niha gelê Kurd li her çar parça rabûye ser piya û xwedî li ji wan derdikeve. Ev serbilindî ki bi rastî yanî Dilê min li sîngê min hilnetê ji şabûna. Çima çînkê ciwan xwe di dilê we de çand wî jî hîro wê dilê giçandiye di sîngê we de wîn xwedî lê der Di kar û xebat û xizmetê wê dilê kişandiye da wî xebat dikim. Ez we spas dikim, we hembêz dikim, we bîn dikim. Daxwaza min ev e ku şopdar bin. Ema ez naxwazim ji we biqetim. Ez naxwazim tu carî ji we bi dûr kevim. Zanim wî jî bi hesreta welêt in weke ciwan. Zanim we jî bîriya gundê xwe kiriye. Gundê we û gundê me gundek e. Ji ber ku hezkirin yek e, xebat yek e, welat yek e. Ah, welato. Welato bila ne kaniya rojê ba. Welato ska te ba. Dicle û Ferat ne her du kesên te şîn bana. Gola Wanê û Ferat, gola Wanê û Urmiyê ne her du çavên te kesk bana hîro em ê ne evîndarê te bana welato. Qene Nûh xwe navê tiba ser pola te. Qene Nûh xwe navê tiba ber lingê te. Brahîm Xelîl li ser kûla te mezin nebûba, hîro em ê ne dêndarê te bana ya em ê ne pesindarê te bana welato. Qenê duhû pêr ji bo pençik zêr kurmê dêr Seriyê bavê Tehêr û seriyê Elî Şêr jê nekiribana. Îro em ê ne dêndarê te bana welato Rojavayê biderê. Axa Rojava tu berka min e û tu berka we hemiyan e. Dram heb bi heb ji axa Rojava roja îro. Tu berka Kurdayê Kurdê perwer e. Tabî helbet ne tenê axa Rojava teberk e. Axa Mezopotamya û dilê Mezopotamya Kurdistan e. Axa Kurdistanê li cem li ba min û li ba we teberk e. Ka. Werin em wê tiberkê bihînkin, werin em wê tiberkê biparêzin û em bi weke weke carekî. Em bilind dibin. Nema kes kanibe pişta me bi ax bike. Nema kes kanibe li dinyayê pişta me bi ax serê me bilind e. Eger em bi dinyayê giştî kanibin em ê kesî nêşînin. Ez we spas dikim, ez naxwazim wexta we bikim ya biborînin. Biborînin tême çavê we. Tême destê we, destê we re dimûsim biçûk û mezin. Şopdarê rastiyê bin, şopdarê rindiyê bin, şopdarê rizgarkirina welatê me xwe bin. Ji xurbetê vegerin. Axa me xêra dinyayê heye, xêr xêrata welatê me. Têra Rojhilata Navîn bi teva heye. Dewlemend e. Welatê me welatekî dewlemend e. Ser erdê xwe û bin erdê xwe, erdnîgariya xwe cewher e. Cewher jê diherike. Berê roj welatê me bihuşt bû, cennet bû. Lê welatê me kirin dûjeh, cehennem. Ji ber vê yekê hûn ji welatê xwe koç bûn, yek ji we bi dilê xwe ji welat ji welêt bi dûr neketiye. Gişt bi darê zorê ne. Zordariya li ser we hişt wên ji welatê xwe ji cenetê derkevin û ber ve welatê biyaniya herin. Ez bi di wê hêviyê de me û hûn ê vegerin ger demek dûr bê jî nêzîk bê jî lê ema wî nê vegerin ser axa pîroz. Ji we spas dikim naxwazim wexta we li arê bidim. 100000 silav ji we re. 100000 silav ji we re bijî ji we re. Gelek gelek spas mamoste Esmet bavê Lewend. Bêguman Nemir Ciwan Hesen weke hunermend, weke kesekî rewşenbîr, weke dengizek ji peyv û awazên xweş ne milkê te tenê ye, ew ya milkê gelê Kurd bi tevahî ye. Dîsa em ê bêjin niha gotina Kobaniya Şêrîn bi navê mamoste û hunermend Mihemed Salih fermo kerem bike hunermend Mihemed Salih. Stêran bikeyînim te dil tewr biriye Keştî ji zerya kiriye Xewnên min li çol beyaran sêwî mezin kiriye Te dil tewr biriye Keştî ji zerya kiriye Xewnên min li çol beyaran sêwî Serî ez Bi rastî bi dilekî xemgîn nizanim çawa hestê xwe winim ziman lê sersaxê ji malbata wî tev re dixwazim û ji xelkê me yî herêma Efrîn re û ji Kurd û Kurdistanê re tev dixwazim. Em çiqasa winin ziman lê bi rastî ev însana ev kesayetiya wî hêja ye ku merî çiqas Gotinên yê rast bibêje li ser wî yanî ti carî dawiya xwe nê. Lê ez dikanim şehadetekê bidim te dî her herêmekê nêrînek xwe heye. Ev însana stêrkek ji stêrkên hunera kurdî bû. Lê heyf û mixabin. Em dikanin bibêjin ew jî şehîd bû. Bi rastî şehîdê wî jî qalanê Kurdistanê da. Yanî em tiştekî hema biçûk. kanin zelal bikin ku ew jî kanibû hîro li vê derê li nav me bû rihê xwe xelas bikira, bata jiyanekê din bijiya. Lê wî xwest li ser axa xwe lê qalan da. Cihê xwe cinet bê û bi rastî çiqasa em di heqê wî de bibêjin lê ka em bi kurtî em dixwazin gazinekê bikin yan bangekê bikin ka em çawa bi çi rengî kesên me yê hanî dewlemend dezgehên me hikûmetên me kanibin vê êşê çarakê ji vê birînê re bibînin yanî gelek kesên me hene gelek ciwanên me hene yanî di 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 jiyaneke nexweş de dijîn û ev jî xizmeta welatê xwe dikin xizmeta çand û hunera xwe dikin vana gelek tişt di singê xwe de diparêzin û parastin û rakirine ser milê xwe ji bav û kalê me de yanî em her dizanin em ne gazinan dikin yan dibêjin kêmasê dikin lê em dibên gerek e êdî dawî li va êşan werin heta ku ji dest me derdikeve heta hinekê em ser bisekinin belkî em çarakê jê re bibînin. Gelek spas û cardeke din sersaxê ji bo we hemûya dixwazim û taybet ji malbata wî. Spas dikim. Fermo kerem bike mamoste Înayet Dîko. Serê miletê Kurd sax be, serê Kurdaxiyan sax be. Min hin têbînî nivîsandine di derbara vê bûyerê de ji ber ku bûyer bêhtir û mezintirî Efrînê ye, mezintirî me hemiya ye. Dixwazim di çerçova vê yekê de hin xalên, hin pêlên evînê ji we re bidim. Berî her tiştî serê zarokên Ciwan Hesen sax be, serê mal û malbatê sax be, serê gundê Gorda sax be, serê me hemiyan sax be, serê Efrîniyan sax be, serê gelê Kurd sax be. Hêjano Ciwan Hesen ew qelenê qîrîn û azar û şewata dilê dayikên Kurdaxê bûye. Ew aheng û vejîn û vedenga geliyê tîra û çiyayê hewarê bû. Ew hesreta mem û zînên evîndar bû. Ew xewna di çavên zarokan de bû. Ew ziman û daxwazmendên azadî û berevanî û qehremaniyê bû. Ew qêrîna Cemîl Horo û Eliyê Tico û Beytaz û Memçûçan û Bavê Selah bû. Ew di riya hest û helwest û helbestên xwe re nav û wijdanê Kurd a xêtîna ziman. Ciwan Hesen ew bû ku stranek xwe bê gotina Efrînê derbas nekir. Dostino, dibe ku ez yan tu em wek Ciwan Hesen nefikirin. Ew tiştekî xwezayî û siriştî ye jî. Dibe ku Ciwan Hesen ji Mem û Zînê hez dike, lê ez jî ji Ferhad û Şîrînê hez dikim. Dibe ku Ciwan Hesen misilman be û ez jî êzîdî bim. Dibe ku Ciwan Hesen ji dotmama min hez dike lê ez jî ji hemû keçên Gorda hez dikim. Dibe ku ew sazbend û dengbêj û helbestvan be lê ez jî serdar û eşqiyarê evînê me. Dibe ku ew wek min nefikire, nêrîn û rê û rêbazên me cawaz û cuda bin, lê hemî derd û kulên me di bin siha vê alê de ala rengîn, ala ku Ciwan Hesen pê hatiye pêçan û bin ax bûye, rêz û hurmet wê alê ciwan hembêz kir, wê axê hembêz kir, wê Efrînê hembêz kir, wan zarokan, wan pelên darên zeytûnê ciwan hembêz kirin. Dostên hêja, Ciwan Hesen ne îro mir, Ciwan Hesen ji zû de mir. Ciwan Hesen yekemîn car mir dema ku wî bi zimanê dayika xwe nexwend di dibistanan de. Duyemîn car mir. Dema Silêman Adî bû şehîdê Newrozê li ber perlemana rejîma Be'siyan duyemîn car Ciwan Hesen mir. Sêyemîn car dema çet û dizan mala wî birin û zept kirin. Çaremîn car dema ku ew koçberî deşt û çol û yabanên xurbetiyê bû, derbeder bû. Ji Şehbayê ta çola Reqayê û Hesekê û Qamişlo. Pêncemîn car mir dema ku ew koçberî wan devera bû. Şeşemîn car mir dema ku ew nevegeriya Efrînê. Min ji wî re çend cara nivîsand, digot keko ez ê şemiya werê, bera gotina şemiyê di dilê me hemiya de diyar be. Digot şemiya werê em vedigerin, belê belê em vedigerin Efrînê. Lê mixabin hîna jî xwişka min li ber serê wî digirî. Hîna jî vegeriya, rihê wî vegeriya. Ciwan Hesen vegeriya belê, lê rihê wî vegeriya. Ciwan Hesen ne îro mir dostin û Ciwan Hesen dema ku bavê Selah bi ala Kurdî nehate pêçan, Ciwan Hesen wê demê mir. Em gişî dizanin. Gelekan ji me re dinivîsand berî vê bi çend rojekê digotin Kekê Eyna digot Ciwan Hesen xwe şewitandiye haya te hebe. Ciwan Hesen fetisandin haya we jê hebe. Ciwan Hesen hatiye kuştin. Ev gotinên wisa di serê me hemiya de nayên bazarkirin, nayên firotin. Na, dostin û na. Em xwe nexapînin. Em mesela celd zat em ji xwe re nekin kiras û xiftan. Ciwan Hesen ne ji bêçariyê û ne jî ji birçîbûnê mir û ne jî ji feqîriyê û belengaziyê mir dostin û Ciwan Hesen xwediyê 366 gundan e, zengîntirîn însan û mirov e, xwediyê 20 milyon darên zeytûnê ye. Ew Ciwan Hesen e. Rast e ku gewdeyê û laşeyê Ciwan Hesen hate rewsandin, hate şewitandin, lê kesekî nikarîbû tu carî stranên Ciwan Hesen ji Efrînê biqetîne. Bera agirê dinyayê giş bi bedena wî kevê. Kes nikarê stranên Ciwan Hesen ji dilê me rabike, winda bike. Dê wê gorda silavên min yên we ji hemû kesên me, ji dost û bira kesên gorda ji wan re em silavê xwe bi rê dikin. Ji vir û pê ve gorda wê bibe mezarê nemiran, mezarê evîn û evîndaran, mezarê leheng û pekrewanan. Pîroz be ciwan û pîroz be li te ew hembêzkirina vî miletî ji te re û pîroz be li me ew dengê te yê xweş û zîz û zelal. Ciwan Hesen wê di hiş û fikr û ramanên me de wê zindî bimîne, Ciwan Hesen dîrok wê bi xêzên zêrî derbazî hembêza xwe bike, Ciwan Hesen ji we hemiyan hez dike, silavên xwe, rihê xwe we silav dike, em jî Ciwan Hesen hez dikin, bihêlin Ciwan Hesen bibe pireya biratiyê, bibe pireya lihevhatinê, bibe pireya bi ber ve azadîbûnê, dem ne dema em dengê xwe bên li her cihekî bêjin tu pepûk e û ez jî kewê gozel im. Mesela ne wisa ji me hemiya mestir e. Keko 31 salên min ne tirba dî û ne bav û ne xwişk û ne milet û ne eşîr û ne herêm û ne dar û ne zeytûn û ne mal û her tiştê min çû lê rihê min neçû. Mala we ava, serê we hemiya sax be, serê malbatê sax be, têm çavê we. Gelek spas. Niha jî keçxalê ciwan, rêhevalê zaroketiya ciwan yê di mala ciwan de bi çûkî, çûkiya ciwan dît, wê dît çawa ciwan mezin bû, wê dît çawa ciwan afranêr bû ji çûka xwe de. Ew jî dixwaze lê mixabin dixwaze yanî rengê erebî jî hebe ew dixwaze bi zimanê erebî li ser ciwan çend gotin nivîsandin li ser ciwan bixwîne. Xwişka me Rûxaş Kerem ku were. Piştî xwişka Rûxaş Şêrîn Omer wê jî tiştinî biçûk li ser ciwan nivîsandine ew jî dixwaze ku ew jî keça meta ciwên e. hatin. Bi navê melbeta Diya Ciwên û bi navê bavê min Hec Fewzî ez we spas dikim, hûn ser serê me, ser çavê me. Xwedê rehma xwe lê kê û ciyê xwe cinnet bê û ji wan birayê me giya bû yanî xisara li elne le kilne. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kullu nefsên zaiqetul mewt. Ciwan, ya ciwan, kullu zeytûnetin ted'u leke bi'cennetî ve tureddidu elhaneke ve ismeke ve axanîke ve eş'arek, rehelte anna ceseden ve ruhuke xelledet ve beqiyet kema kelimatuke ebrel ecyalî. Ciwan Hesen, ya eyyuhel fennan, terekte ibda'en ve fennen asîlen ve hissen murhefen ve şu'uren reqîqen essere fîne. Liyeterebbe'a ismeke ke'eyqûnetin fî telhînî ahatî çayê kurmênc mitil bavê Selah we Cemîl Horo. Ciwan la edrî min eyî ebwab senaî edxul we bi eyî duain ed'u Allahe teala we bi eyî ebyatil qesîdetî u'ebbiru an xulcatî kunte kesehabetin mu'ettera Seqeyte l-erda, seqeyte erda çayê kurmênc, feaxdaret cînanel fennî, kunte keseytûnetin şamîxa, tu'tî bîla muqabil, keneb'î mîrkane we gurdane we nebîhûrî, tetedeffeqû bîla hudûd. Gaderte we kullûne senugadir, lakîn qelîle minel beşerî yesne'ûne tarîxen we ente tarîx. Qult, Senugadir, ne'am, felinetruk eseren cemîlen qeblel rehîl, linutqine lugatel însanîyetî, fehiyel lugatel wehîde elletî tecma'u ve tehtedinu kulled demair, bihazihil kelimatil exîre wedda'tena ya ciwan, ve tedaxelel qederu lituxlif we'deke bi'en tu'aniqe kulle şecereti zeytûn ve tuqebbilu kulle ve tuqebbile zurrate turabî Efrîn. Ciwan, Aşiqu Zeytûn, Muteyyem Efrîn ve kullî quraha, kunte fennane lezî yersumu l-emne ve l-emele ve yulehhin ahat usalâ li çayê kurmênc ve tuallimuhum s-sebre ve s-silwan. Kunte neb'en yetedeffequ ke nehrî Efrîn yensabu bi lutfin li yulamîse şigafe qelbî kullî Efrînîyin. فنان مبدع غنى لعفرين وللزيتون ولأهلها فعلاقة جوان بعفرين أعمق من كل علاقات الإنسانية جوان حسن الغالي مرت سنون العمر وبقيت طفلا نقيا طاهرا وما زلت أذكر تلك اللحظات الطفولة والبراءة والصفاء بعد رحيلك من عفرين كنا نجلس على ضفاف نهر العفرين وتعزف على أوتار بصق الجريح وكأنها امتداد كنت ينبوع اللحن تعزف على الأوتار تعزف حزنك تخلق لحنا تح... لحنا يعانق القلب كما يعانق الفلاح الفنان الزيتون ويبعث الأنوار والسكينة جوان الزيتون الذي يجتمع حوله كل العاشقين ليبوح بلغة الصمت والهمس واللحن عنده يتوقف الزمن احتراما لفنه ولمشاعره التي كانت يتدفق من العزف جوان الذي ذاب في حقول في حقول زيتون ورقصت لها الطبيعة وتنصتت حيث يملأ الأفق بنغمة حنين لا تنسى في لحظات الفن والجمال لم يكن مجرد ابن عمتي بل كان فنانا يجعلنا نحلم يأخذنا إلى عالم الروح عالم بصق الجريح عالم سيمفونية المزار وترانيم الجبال رحلت وتركت ألحانا وقصائدا ووطنا يتيما كل لحن من ألحانك ينساب من الأوتار كان يحكي قصة معاناتي عن الطفولة وعن الأحلام التي لم يخبر بها أحدا لترقد روحك بسلام يا جانو الغالي نسأل الله أن يتغمدك بواسع رحمتك رحمته ويسكنك فسيح جنته ويجعل قبرك روضة من رياض الجنة ويلهمنا جميعا الصبر والسلوان إنا لله وإنا إليه راجعون سپاس ji bo we giya. Keça ku gorda weke meriv û xizimê nemir Ciwan Hesen em ê bêjin kerem bike mamoste Şêrîn Omer. Bi navê malbeta xwe, malbeta bavê Selah, bi nava malbeta Ciwan Hesen gundê Gurda, bi navê Efrîna Delal ez bi dilgermî hatina we spas dikim. Ciwan bi temenekî biçûk de. Tembûr lê dixist, stran digot û helbest dinivîsî. Lê piştî bûyerên Efrînê sala 2008 de dest bi belavkirina stranên xwe kir. Ciwan bi stranên xwe zaraveyê Efrînî belav kir û rengek nû, sîmbolek nû da stranên Kurdî û Efrînî bi taybet. Ma kê got ciwan ku her kesek dişewite dimire, tu namrê ciwan. Lê agira bedena te bû êş û kete canê me û ew êş wê her timî hişyar be bi bîranîna navê te. Oxir be ciwan, îro tu vegeriya hembêza gundê xwe û Efrîna xwe. Îro tu hat ber bihna sicika xwe, tê hembêzkê darên zeytûnê û tê vexwê ji ava bîra xwe. Here ciwan, riya te vekirî be. Here ciwan, xwe bide siya çinarê û helbestan çêke ji bo çivîkan. Here ciwan, têkev xewnek xweş û giran û silav bike bavê Selah û xir be ciwan. Niha jî gotin ya kesekî bi nav û bi deng, kesekî şêwekar, xwediyê wêneyên herî bedew. Em dibêjin fermo kerem bike mamoste Franko Omer û li kêleka wî Em gazî kesekî ji dilê Ciwan Hesen va gelekî nêzîk bû. Ew jî kesekî rewşenbîr e. Em dibêjin kerem bike mamoste Mihemed Xelîl. Wîn hemî bi xêr hatin. Xwedê hezar rehme xwe li xarziyê me ciwan kê. Ez jî xalekî gêndi bîm çimkî ez û Xalid wî li Efrînê bi hev re mezin bûn Haretikê. Bi rastî nizame kê bibêm çi. Axaftin nehiştin hevalid me delal di berî me deng kirine lê ekana bêm hezar rehme Xalê bê û serê We xweş bê, serê hemî Kurda xweş bê çinkê ciwan ne ciwanê ismet û zehfetê bî, ciwan ê hemî Efrînîya û hemî Kurda û Kurdistanê bî. Lê ricak min milet ê pir çûy ricak min ji vani dimani ra. Yanê niha min hinik dîn cîranên min gi ne ciwan ba rehmetî me hevdi nedidî. Cîranê di me ne, em bi hev re mezin bûne. Belkî î heyê si sal in min nedîye. Wek yek xalê wî Remzî, min si çel sal in nedî jerkî derketiye Ewropayê. Û ne bes em hemî merovi digendî û merî digende, em bi hev re mezin bûne. Me dixwazim ricak min ji we heye, ne bes li ser miriya em hevdi bibînin. Li hevdi bipirsin, ji hevdi hez kin, yanê hew heqda, hew nexaşiya, hew nexaşiyê ketîna me, xasê ji bûkê hez nake û bûkê ji xasiyê hez nake û pismam ji pismêm hez nake û xwarzin ji xalê hez nake. Berdin yanê dinya boş e wedî 45 salî rehmetî bî çû rehma Xwedê. Dêsa Xwedê rehma xwe lê ke û saet we xweş. Mihemed Xelîl, Niha em gazî te dikin. Me nav li nav hev xistin. Spas. Merheba ji we re roja we bi xêr, hûn tev bi xêr hatin. Bila serê we sax be, bila em xweş bin, em tev sax bin, gelê Efrînê sax be. Ev xesarek pir mezin bû me da. Stûnek ji stûnên hunera kurdî hate hilweşandin, mixabin. Qedera kurda de ya zikirî ye ev. Ez naxwazim hinekî li ser we dirêj bikim, mamoste tiştek ji me re nehiştin, perîşan ji min re tiştek nehişt. Ema ez dixwazim tiştekî wilo kurt û kurmancî ji we re bêjim. Rêçeya rûmetê û bêhna bextê şewat. Ciwan, ne gengaz e ku ez bîranînên xwe û te bînim ber çavan û li hestê demê sîwar nebim û di şêverêya jiyana xwe de bi pêş ve neçim Ciwan can. Vêga hemû peyv û gotin dibin girhişk û di qirka min de asê dimînin. Ditirsim ku tu bêje û hevok. Heqîqet û bêrîkirina te ji çayê kurmênc re îfade neke ciwan can. Di qesra dilê te de em dibûn mêvanê hebûnê û di kûçikên kurdeweriyê de te dîrok distira bi awazeke nûjen. Di hevokên stranên xwe de te evîn pênase dikir, te xerîbî pênase dikir, te dûrbûna ji welat pênase dikir, te çayê kurmênc pênase dikir, girêdana ji zeytûn û çinarê re pênase dikir. Bûyerên hezkirinê bi hunereke rasteqîn nexiş dikir. Bûyerên hezkirinê bi hunereke rasteqîn nexiş dikir ser dilê jiyana gelê Kurd. Bi êş û jana tenîtiyê, derdê evînê, xema belengaziyê te kirasê agir li xwe kir û şewitand bedena xwe. Ji ariya te Efrîn ji nû va diwelidî. Efrîn dibû tu, tu jî dibû Efrîn. Bi minnetdarî û bi rêzdarî em te bîr tînin û serê gelê me Kurd sax be û şehîdên me namirin wê her tim bimînin di bîr û bala me de. Malbata wan sax be, ez tême çavê bavê ji wan, bavê Lewend û diya wî ve ez dibêm bila hûn xweş bin, em tev sax bin, her hebin mala we ava. Gelek gelek spas ji bo mamoste Mihemed Xelîl niha jî gotin bi navê ez bawerim rêxistina vejîn Agir Mistefa fermo kerem bike Agir Mistefa. Serê me gişa sax bê berî giştika û serê gelê Kurd sax bê jî. Navê me Agir e xortekî ji Efrînê me. Em bi navê Înîsiyatîva Vejîn li vi derê me û tiştê dikarim bêjim bi rastî niha ev kombûna û destpêka zatim jî bi rastî cihê jî tune bû cihê xwe bigirta gelek cihê serbilindiyê ye ji xwe. Ev tiştim çê nabe. Mirov dikare her rejê mirovên afirandêr bi rastî cihê xabînê ye. Lê mirin jî pareke jiyanê ye ji xwe ew jî tişt çêdibe. Em dixwazin ku ev kombûna me jî wek ku hevala jî anîne ziman jî timî jî ji mirovê xweş, mirovê hîn ku berdewam in, hunerê pêşkeş dikin, çi huner her her biwarekî ji hunerê Heya pêşkeş kem piştgiriya wan bigirin. Ew jî tê net mirov tena xwe dikare bike ez bar dikim hinekî rêxistin gerek e. Em wek xorta ku em hevdin rêxistin bikin û rêxistinên me hebin. Xort jî pêşeroja jiyanê ne. Bi rêya xorta bi rastî xwe bi hev din û Piştgiriyê hunera xwe bikin, piştgiriya ciwanên xwe bikin. Serê we disa sax be carek din bi xweşî we giştî we be. Spas. Niha jî gotin bi navê hevalekî ciwan gelek ji dilê wî ve nêzîk em dibêjin fermo kerem bike. Gelî hevala hûn hemû ser çava hatin. Em grûba Ehlê Botanê Cizîra Botan hatine tazîya şehîdê xwe, şehîd namirin û Xwedê me bide xatirê merteba şehîdê me hûn hemû ser çava hatin gelek memnûn in em grûba Cizîra Bota hatine tazîya şehîdê xwe. Serkeftin me hemû çikare. Şehîd namirin. Dîsa me bêjin fermo kerem bike hevalê nemir Ciwan Hesen Dilşêr Evîsta. Dildarim, dildarim. Dost û hevalên gelî bi rûmet. Hezkiriyên nemirê pakrewan, dilsozê doza Kurd û Kurdistanê. Hêviya me ew bû ku rojekê em bi vê şêwazî li konsertekî ji bo hunermendê piyar mezin Ciwan Hesen em kom bibana. Lê mixabin ji şahiyê bo cihekî şîniyê. Dilê me bi rastî digirî li ser rê hevalê min î şopdarê heqîqetê. Ciwan Hesen îro ji bo wî ez li vir im, ji bo ez rasteqînê bêjim. Ev mirov mirovekî çawa jiyan dikir. Ciwan Hesen şopînerê pakrewanên Kurdistanê tevayî bû. Şagirtê Ristem Cûdiya bû. Şopdarê Rêheval Egîd bû. Şopdarê Mezlûm Doxanan bû. Tu carî ew pakrewan ciwan qebûl nedikir nêçirî li ser wî werê kirin. Gelek kesayet spasiyê wan dikin hatin axifîn. Lê hemû kes bi hestê xwe û bi nêrînên xwe nêzîk wî şehîdî bû. Ciwan Hesen mirovekî li ser riya heqîqetê dimeşî. Digot peyvê heqîqetê ez ê bikim ku ev qirka min jî herê. Yekî zimandirêjiyekî li ser nirxên civaka kurdî bikira, Ciwan Hesen yekser li hemberê derdiket. Mirovekî dilêr bû, mirovekî wêrek bû li hember şaştî, salos û gendelan jî bi dilekî qehreman derdiket diaxivî. Di hundir welêt de. Gelek caran me ev pirs jê kiriye, Ciwan tu naxwazî were Ewropa? Digot ax sar e. Ez axa sar ji xwe re nakim urxan û xwe pê napêçim. Ez miletê xwe, miletê heqîqetê ez ber nadim. Ev der Kurdistan e û em ê vegerin axa Efrînê. Ciwan mirovekî şoreşger bû ne tenê hunermend bû. Huner wijdanê gela ye. Hunermend ciwan jî wijdanê tevahî doza Kurd û Kurdistanê bû. Ewqasî wek wî evîndarê axa Efrînê mihîn nedît. Mirovekî wek wî mamostetî di zimanê kurdî de ewqasî lêkolîn û xwe kûr kiriye ser min re derbas nebû. Ez şagirtê wî me. Ez şagirtê Ciwan Hesen im û bi şanaz im ku ez hevalekî wî ruhî pir nêzîk bûm ji min re digot tu cêwiyê min e. Ciwan Hesen mirovekî apocî bû. Bila kes nebêje filan partî bû filan bû. Dilê wî li ser Kurdistanê bû, banga yekîtiyê dikir lê li ser felsefa û rêbaza Birêz Ocalan bû. Hemû pirtûkên Birêz Apo xwendibû. Li Efrînê asayîş hat damezrandin, ciwan perwerdeyê wanayî siyasî û polîtîk û exlaqî dikir. Ciwan Hesen ne tenê helbestvan û awazjem bû. Ciwan Hesen şopdarê doza kurdî bû û pakrewan e. Pakrewan tu car namirin, dengê wî wê her vedeng bidê li cîhanê. Serê we teva sax bê. Gelek gelek spas ji bo hevalê Nemir Ciwan Hesen, mamoste Dilşêr Evista. Niha jî gotinek heye. Ji mamoste Mistefa Henan Bavê Ciwan, Saziya Parastina Zimanê Kurdî tavê rewşa wî, tenduristiya wî hinekî ne baş e, lê wî dengê xwe ji me re birê kir. Em ê niha guhdarî dengê wî bikin. Koçbarkirina hunermendê me Gûrbihişt Ciwan Hesen li vê dawiyê bi rastî ciyê dilêş û xemgîniyeke giran bo me bû. Ez bi navê Saziya Fêrkirin û Parastina Zimanê Kurdî li Sûriyê Şaxa Ewropa tersaxiyê ji malbat, dost, heval û gelê Kurd û tevahiya beşdarên hêja re dixwazim. Bila hûn sax bin û dilovaniya Xwedê li giyanê wî be. Birayê we Mistefa Henan, Almanya. Û vîdeokî din jî heye, em jî dixwazin hinekî ew jî li ser zimanê kurdî, ew jî mamosteyê zimanê kurdî ne li Almanya. Nav Xalid Baranê Cûmê û Gulistan Awaz ew jî axaftinek biçûk. li ser ciwên kirine. Ez wek zimanhezekî Kurd min xwest ez vê şînê bi we û welatparêz û malbata Nemir Ciwan Hesen û gelê Kurd re parve bikim. Bi rastî Efrîniyan di van salên dawî de gelek êş û kezebşewitandin dîtin. Lê hunermend û helbestvanê me, mamoste û awazvanê me Ciwan hinekî bêtir di zor û zehmetiyan re derbas dibû. Wek dibêjin mirin her mirin e. Lê sedemên wê pir in. Ciwan namire. Deng, awaz û gotinên wî wê di dil û mejiyê hezkiriyên wî de her bimînin. Bila serê we û hezkiriyên nemir ciwan sax be. Bila zarokên wî û malbatê sax bin, bila serê gelê Kurd sax be. Peyv qet nikare li ser êş û xemgîniya dûrbîna dawî ya pêşwext a nemir Ciwan Hesen hestan bi lêv bike. Belê ciwan. Eger em çendî li ser ciwaniya te, li ser êş û azarên te, li ser kar, xebat û cefayên te bêjin û bêjin, ev hemû bê wate ne ciwan. Belê. Ey ciwanê hunermend, ciwanê zimanhez, ciwanê muzîkjen, awazvan, ciwanê helbestvan û mamosteyê zimanê kurdî, em ê te ji bîr nekin, em ê te qet ji bîr nekin. Em ê her behsa ciwaniya te bikin. Em ê behsa êş û azarên te, behsa birîna bê dawî bikin ciwan. Bila serê malbat û hemû hezkiriyên te sax bin ciwan. Spas. Ya hunermendekî gewre û bi nav Mamoste Dilo Dogan kerem bike Mamoste Dilo Dogan. Dem baş hêjano, serê we hemiyan sax ba, serê gelê Kurdistanê bi giştî sax ba, serê Efrînê sax ba, serê darên zeytûnê sax ba. Min di koça hunermendê mezin Reşîd Sofî de jî ev gotin got, Xwezî kombûna me îro xelatkirina hunermend Ciwan Hesen bana. Xwedî lê derketin bana, ne di şîniyê de bana. Em nikarin pêşiya qederê bigirin, lê xwezî ew mirov û gelek kesên mîna wî afirîner û tijî huner, Bi rehekî tijî ji nav me bar kiribana, me gotibana em bi erkê xwe re bûn li hemberî van kesên hêja di civakê de ku karin gelek nerînan biguherin, pêşveçûnê derdixin, xwedî kedekin li ser me, hebûna wan pîroz e di nav me de. Hunermendekî mîna Ciwan Hesen. Cihê hezkirin û rêzgirtinê û pîroziyê ya. Bo me xemgîniyeke mezin e, êşeke mezin e. Her mirovekî wisa ku ez bêjim kesayetek mezin ku ji nav me bar dikin gereka em sûdê jê bigirin dema ku em li wan xwedî derneketin. Gelek mirovên hevalên wan, mîna wan, rewşenbîn, rewşenbîr, hunermend di nav me de jiyan dikin, li ser lingê xwe ne, gereka em xwedî li wan derkevin. Bi hezkirin, bi guhdan. Pêdiviya wan bi van bi van hesta heye. Bi guhdanê heye. Mala we hemiyan ava, serê malbata wî sax ba, serê gelê Efrînê sax ba, serê hemî hunermendên me sax ba. Mala we hemiyan ava. Niha jinek hevalek jin di nav me de heye ew jî nêzî ciwan bû ji gundê Mabata ye. Şêrîn Hecî dixwaze. axaftinekê li ser ciwan bike. Yanê got me rastî hinekî em gelekî hatine guvaştine ser hevdil lê em dixwazin hinekî her kes heta kanin hinekî bi kurtasî gotinê xwe li ser ciwan bêjin. Kerem ke mamoste Şêrîn. Spasî te dikim. Destpêkê ez ê bibêm dîsa wan bi xêr hatinin û hezar rehme rihê birokê min û hevalê min mamoste Ciwan. Mamoste Ciwan bi xwe ustazê min zimanî kurdî bî. Ji salî 2024 a meyî azarê heta rûyê dew nehî pênca telefî min kir saet dew yeka got Şîrîn ez nerehet im. Got ha ji xwe hebe ez nerehet im. Dew yekî pênca Dewnehî pênca telefî min kir. Axir mukalemê dewnehî pênca bî. Hev telefîna epê hesîm ne normal bî tiştik tê de hebî. Ez pir qeerîm bes min re timî digot te hember Tirkiyê sikinî û terhîlê te hat te zarok hêştin. Li î min û te êşekî me yek e. Min Efrîn hêşt li rihî min daye. Wê te te zarok hêştinin, zarok rihî te danin. Fe îşekî me yek e. Manî Efrînê şer bike, fey meke. Timî wê gotina dikir. Lê nizanê, xwesteke gêndi jî belkî Dilşêr zanê. Ez û Dilşêr ekter didi me bi hev re tewasul dike bi cwên re. Dilşêr ekîd zanê. Digot Şîrîn xwestekî min li vê dinê Kurdistan yek bê. Bes hiro nizanê ino dilê me kir hezar perçe. Xwesteke wî Efrîn biftilê. Nizanê hir û hewa fitilê Efrînê lê rihê me vêro çû. Ez ciwên bîr nakim, soz û qerar, e kîjan royê biskinim, mesreh bê, îzaa bê, televîzyon bê, navê ciwênekî ser ser zimano bê. Biborînim bekîne ku ez hano bi vê qeerê den dikim, bes li eno ciwan wek dibên eserik mazin dilê me de û canê me de hêşt. Saeta we xweş wek dibê ciyê xwe jinet bê û xwedê emrî dirêj bi xwedano dê û bi zarûyê wano dê. Spas. Niha jî gotina kesekî rewşenbîr û gelek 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 ji dilê Nemir Ciwan Hesen va nêzîk bû. Em ê niha bi hev re guhdar bikin gotina mamoste Luqman Bêkes. Roj baş heval, dost, malbat, kesayet, hezkiriyên Ciwan Hesen silav û rêz ji we gişta re yek bi yek. Sêrida serî malbatê, zarokê wî, dost û hevala her kesekî hezkiriyê Ciwan Hesen her wiha serî me teva sax bê. Bi rastî bi min hinkî zehmet e ez bêjim ez nikarim bi we re beşdar bim ji ber rewşek min î tenduristî taybet. Lê tevlî wê jî min nexwest ev bûyer di ser me re derbas bibe bêyî ez gotinek bi kurtî di derheqê mamoste û hevalê xwe û dost û birayê xwe Ciwan Hesen de bikim. Bê guman mamoste Ciwan Hesen mîrasek pir giran û barekî pir giran li ser milê me gişta ji me re hişt. Mamoste Ciwan Hesen wek kesayetek hunermend, zimanhez, zimannas, kurdperwer îro ji nav me barkê bi vê rengî bi rastî ciyê êş û azarek mezin e. Pir xalên girîng tîne ber çavê me dibe em li ser biskinin. Yek, di serî de em bi kêmahî bi kêmahî di xweşiya hev de gulekê bidin hev çêtirî sed baxî gula piştî barkirinê ye. Gotinek xweş di derheqê her dost û hevalekî de her kesayetekî de li cem me heye, em ti carî nehêlibin siba em di wexta wê de wê gotina xweş di derheqê wî de bikin. Mîrasê mamoste Ciwan Hesen bi dehan stran û gotin û peyvên xweş û awazên xweş li ser welatê wî, axa ku xewnek bî rojekê herê tê de were spartin ya jî rojekê herê lê jiyana xwe bi kêfxweşî lê bike piştî ji dagirkeriyê xelas bê xewna xwe lê mixabin hat cî xweziya bi vê rengî nehatiba cî. Tevlî wê ez naxwazim li we dirêj bikim rêzdarno lê ez tiştê dixwazim bêjim Ciwan Hesen mamoste nemir şervanek bî şûrê xwe rakiribî li dijî du tiştên pirî girîng. Yek dirûtî ê dudiyê jî gendelî. Yanê şerê hevalê dirû dikirin. Şerê ew kesê gotinê li pêşiya we bi rengekî dikir û li pê wî bi gotin bi rengekî din dikirin, şerê wê dikir. A dudiyê jî şerê nezantiyê dikir, şerê gendeliyê û dizîtiyê dikir. Bûbû dengê hemî penaberan, penaberê di Efrînê çi li Şehbayê bû, çi wext derketiye hat li Helebê bû, çi heta koça dawî kir û berî wê li Cizîrê bû. Ji ber wê jî gelî camêra ez ê tenê gotinekê bikim, ew jî gotina mamoste Ciwan Hesen bî her dem bi min re digot. Digot tenê hêviyek min heye ev hunermendê me ji hevde hez bikin. Ez ê jî lê zêde bikim wek kesayet, wek kurdperwer, wek efrînî, wek kurdistanî ez hêvîdar im wîn ji hevde hez bikin. Ji hevde hez bikin bê dirûtî, ji hevde hez bikin bê gendelî, ji hevde hez bikin bê berjwendiyên kesayetî. Wek mirov ji hevde hez bikin, wek bira ji hevde hez bikin. Mîrasê Ciwan Hesen barê giran li ser milê me gişta hiştiye. Sê zarok, sê gul li şûn xwe hiştin, dayikek nexweş li şûn xwe hişt, jinek can gênc li şûn xwe hişt, dibê em tev bi biratî, bi hezkirin xwedî lê derkevin. Her wiha bi rastî ez naxwazim nezanê pir mijara hûnim ser ziman lê tiştê ez dixwazim bêjim gelî camêra ger hûn ji ciwan hez dikin, Ger wîn ji ciwan Hesen hez dikin dibê wîn mîrasê wî biparêzin. Mîrasê wî jî hin hunera wî ye, hin çanda ji me re hiştiye, hin şoreşa tê de kar kiriye, hin jî malbata li şûn xwe hiştiye. Ez hêvîdar im em kanibin di pêşerojê de piştgirî û berevaniyê bidin miletê xwe, bidin kesayetê xwe, bidin hevalê xwe, bidin dostê xwe, em li ser mirina wan negirîn, em di xweşiya wan de kanibin rojên xweş, gotinên xweş, peyvên xweş, hezkirinekê em bi hevde re derbas kin. Dawiya dawî ez ê bêjim hezar silav li giyanê. Ciwan Hesen nemirê me bê, şehîdê gotina rast, şehîdê mêrantiyê û peyatiyê, şehîdê berevanî di ber mirovatiyê de wek însan, wek mirov jiyan dikir. Ji ber wê jî ez ê serê we giya sax bikim, bila serê me tevan sax bê, serê malbata wî, zarokê wî, pîreka wî, bav û diya wî, Şînê, Gorda, Efrînê, her wiha Rojavayê Kurdistanê û seranserî Kurdistanê sax bê, silav û rêz ji we giştkan. Gelek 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 spas ji bo ew kesê rewşenbîr mamoste Luqman Bêkes. Tabî em lêborînê dixwazin eger hinekî kêmkasî di derheqê hina de ji bo axaftinan hatibe kirin. Weke çawa program ji me re hatiye em wisa pêk tînin. Ez dizanim dilê we hemiya tiji peyv in, tiji gotin in, tiji axaftin in. Wîn her kesek dixwazin werin û axaftina xwe bikin. Lê ji ber ku hinekî wîn zanin dema me teng e, em hin kesan vediqetînin. Niha jî gotin û axaftin bi navê kesekî ji gundê Ciwan Hesen, kesekî gelek gelek nêzîk ji dilê Ciwan Hesen ve, kesekî bi rastî gelekî xizmetê Nemir Ciwan Hesen kiriye. Em ê bêjin kerem bike xwediyê Fetayê Aram Kek Erfan bavê Hêmen. Dengê çivîkan li ser çinarê dihûnin. Berê her tiştî dilovaniya Xwedê li ciwên be û ciyê xwe biheşt be. Bi rastî agerîk bi bedenê wî ketî di dilî me giya de ma heta em xweş in û axaftin me re nikare îşte çênekê zor e. Cano şehîd ket, şehîdê kerametê ye û îgê xêrî vê şorê bike dûrê ji insanetiyê li ena du cara hecirî, du cara penaber bûye. Dawiyê çiya Amûdê lê mixabin li serê wî. Tiştê kirine dijmin dike bi rastî dijmin nefs van jî wek dijmin kir. Yanê ez nikarim pir açix bikim. Mixabin him li gund bi hatinê cinêze mixabin hinka lê nexweş kir wek idgê li Amîdê kirine û li Cizîrê kirine nefs vê islûba meşandin û mixabin can û em lêborînê dixwazin û em ne liyaq tevîn. Rastiyek heye ez ji Efrînî dibêjin ji kufta dilê xwe de ez dibêjim. Ciwan tenê bi canê xwe ji nav me bar kir lê wê her tim di fikir û di raman û di wijdanê me de heya bi heya wê bijî. Em ê bêjin kerem bike kek Eyûb Îsmaîl belkî we geleka ji we dît ev cara dawiyê ku kekê Eyûb daketiye Helebê. Serdana Nemir Ciwan kir û gelek vîdeoyê wan jî hene, ew jî dixwaze gotinekê diyarî bike. Kerem bik. Gelek spas. Ez sersaxiyê ji we giştika re dixwazim, ji malbetê bavê Lawend, bavê Ciwan, dayikê wî, zarokê wî re, ji gelê Kurd re tevayê re. Bi rastî wextê ku ez daketime welêt, min carekê li ser telefonê min soz dabû rehmetî Nemir, Nemir Ciwan. Min got ez ê ku ez hatim ez têm ba te. Got tê bikê? Min got erê. Wextê ez daketime Şehba, me ha vî re kir mufecea, min got Ciwan ez li Şehbayê me niha. Hew bi kêfa re firî. Got tu li ku derê ye? Min got ez li filan derê li benda te sekinî me. Pirsek li min kir got çawa te xwe kir vê êşkenceyê û tu hat ha qasa haciz û gişt dizanin çûndinê min xeterekî mezin li ser min hebû lê min sozê xwe hanî cih bi ciwan re û ez çûm min ciwan ziyaret kir wek gelê me li hundirê Şehbayê. Ciwan ew tişta îxtîsar kir, got, Ez stranê lo welato diyarê te dikim. Stranê lo welato. Ez jî diyarê we giştika dikim. Got em welatê xwe ji bîr nekin, em axê xwe ji bîr nekin, em darê zeytûnê ji bîr nekin. Lê mixabin kesî dibîn ciwan li ser wa kesî va hatî hesab. Li ser ê din hatî hesab çima hew li ku bûn? Kî xwedê li ciwan derket? Wextê ku bibîn ciwan li ser kesî mehsûb bû gerek ew xwedê li ciwan derketana. Lê ciwan tenê ê welêt bû, ê axa xwe bû, ê dozê xwe bû. Lo welato. Spas. Hêna govenda azadî li ber derî ye Hêna fin venemrî ye Nano fin venemrî. Gelek gelek spas kekê Eyûb Îsmaîl. Niha jî gotin ya pêşkêşvanê Efrînê. Pêşkêşvanê programa Ax Welat ew jî hevalekî ji dilê Nemir Ciwan Hesen va gelekî nêzîk bû. Em ê bi hev re guhdar bikin gotina mamoste Şerîf Mihemed. Destpêkê serê we hemiya sax bê hevalên min hêja û delal, hunermendên ezîz. Spasiyê we dikim îro wê ye sersaxî ji bo hunermendê hêja wî pê re bûne ev cihê serbilindiyê. Dema me re xwedî lev derkevê. Spasî ji bo hemû hunermendên me em naxwazin navê wan bêjin lê hemû hunermenda û meriyê mamoste Ciwan Hesen. Silavê min ji bo we jî û her kesê tê de hazir bûne. Bi rastî jî me re çiqas behsa ciwan bike ciwan bi gotinekî didiya têrê nake. Ji ber ku ciwan em bi sala bi hev re mane. Ciwan kulek kir zekê me gişta. Ne tenê Efrîniya, bi rastî jî çar parçeyek Kurdistanê. Her kesî sersaxiya me kirî, spasiya wan dikim. Bi rastî kesayetên navdar hebûn telefonî me kirin û serê me sax kirin. Bi rastî ji te binêre ciwan Çar parçe Kurdistanê kirin yek, wijdanê wan kirin yek. Ciwan bi stranê xwe êşa Efrînê ha got. Êşa zarokên me, kal û pîrên me, keç û xurtên me. Êşa ew darê zeytûnê, êşa hûriyan, kela hûrî û kela Semeanê. Gan hemî kurdê me, gan cîhanê. Rastî jî Ciwan Hesen ji ber ku herû em bi hev re bûn, herû me bi hev re deng dikir, em ji hev re nêzîk bûn. Dema stranê çê dikir, te binêrî ne tenê hesabî xwe dikir, ne digot tenê ev strana min e. Yekser digot Şerîf em ji kê re bêjin mesela ev stran ez kê bi hev re bên yanî. Ya dengek jin hebe, ya dengek xortekî hebe, kurmanc kurd be yanê. Rastî jî heta stranek dawî de niha çêkirî ne bela nekirî. Berî wê bi rojekî ez li cem wî malê bûm yanê. Telefon min kir ez çûm cem malê got stranek kî heye me got filan hunermenda jin heye ji Efrînê û me vê re deng kir jî yanê. Strana dawî de bi hev re çêkirin yanê. Yanê taybetmendîk ciwan hebû dixwest Ne tenê bi dengê xwe stranekê bêjî yanê. Dixwaze her kes vê re stran gotibe yanê. Te binêre dema di karê xwe de dirust bî, dirust. Yanê di helbestê xwe de, di awazê xwe de dema peyvek dîtina ne tenê bi êşa xwe digot, êşa hemî Efrîniya. Rastî jî Efrîn yanê hêr û zirarek mezin kir. Rastî jî dema cenaze ciwan me rakirî ez ketim bin cenêze ez pê nehesîm pê hesîm ana derdorê min dinya ker bûye. Min li dîwara dinirî ji min jî dîwar didê girîn, di dar didê girîn. Yani tu dinirî min digot gunehê ciwan yani zû ji nav me bar kir çû yanê. Ne yani nediket aqila rojekê ciwan herê. Ji ber ku ber wê bi saetan me bi hev re dendike. Ber wê bi sê saetan min û ciwan me bi hev re dendike. Û dema hanî misteşfê jî ez çûm cem serê min dî hema navê min got yanê rastî jî ez minekî min digot belkî ciwan nikanibe dengê di misteşfê de. Ez çûm ber sêre min got ciwan Rabe em kê herin Efrînê bi hev re. Te ev soz dabû min. Te dabû gelê Efrînê, dabû hunermendê me yê Efrînî. Te her kesê digot em kê vegerin Efrînê. Min çi qasa bername bi te re çêkir te di guya de gotî em kê vegerin Efrînê. Me mêle be ha, min jê re got mêle be. Me tenê mêle be. Em kê bi hev re herin. Û min got ciwan. Tu serhişkekî kurd e, tê rabê ser xwe. Lê ti car min bawer nekir ciwan ji nav me barkê herê. Rastî jî dema me xatir ji ev xwestî, min ciwan bi tabîta wî maç kir, min got ciwan her ew xerbê ji te re. Here. Heta di vê de jî tu serhişk bû, tu ji berî me çû. Serê we sax be. Biborîn jî me hinkî zêde kir jî me êşa xwe got. Ji ber ku em hevalê ciwan ne. Hevaltî jî ne gotin tenê. Hevaltî ne tenê hema gotineke tu gotibî wela hevalê min e. Serê we sax be. Rehma Xwedê lê bê. Ez im pêşkêşvan Şerîf Mihemed. Serê we sax be û saeta we xweş em bi vê îro sersaxiyê rabûne. Hevalê di wî hunermend Nêdmey hêja merî di wî serê we sax be. Gelek spas. Ez zanim wî bi kîlometra jî wî ji dûr de hatine. Gelek spas mamoste Şerîf Mihemed. Bi Xwedê ji ji vêga heya bi rojekê dudiya eger em biaxifin û ew tiştên di navberê me û nemir ciwan de çêbûne belkî naqede. Lê em ê em ê gazî mamoste û helbestvan perîşan bikin bila ew jî gotina dawî bike. Spasiya we hemiyan dikin. Wey tu sax bê mamoste. Mamoste Edhem gotinî xweş te kirin. Wek dibê ji dest pêkê de. Saeta wegiya xweş. 29 Gulana 2025an sersaxiya ciwanê nemir. Lê bi rastî bi hazirbûna van kesan tev dayîn hatinî belkî ci jî neman. Mere, dost, xerîb em dibên hew jî mere bûn yanî. Lê ji dûr hatibûn giştik hew sersaxiya kirin. Her kesî kela xwe jî rijand, gotina xwe jî kirin. Giya xuya kirin ji xalê delal de bigire û herin. Hinekî basiya jî û hinek jî pir tişt dane xuya kirin. Lê dil dil kê tehmûl ke, dil fere ye. Her tiştî me rayê tehmûl ke. Ê ê herî xweş ciwanê me di dila de ma, zindî ma. Zindî ma bi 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 stranit xwe, bi awazit xwe, bi gotinit xwe yî xweş, bi va berhemit şêrîn. Em bi hêvîne keset me me yî navdar careka din wekî dane xuyakirin jî di xweşiyê de werin werin xelatkirin. Çêtir e di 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 mirina wan de, di koça dawiya wan de em mezin bikin û bilind bikin. Xwezî ne wergî be. Spasiya giya dikin, Xwedê pir gotin çiqasa me re bêje, paşin netê, lê giya dane xuyakirin. Ji basandina Eyûbê me de, Şêrîna Delal de û her kesî de giya dane xuyakirin. Hezar rehme li gornê wî be, serê malbetê sax be. Ez nizam şifa ji dayika wî re jî em dixwazin. Şifa ji dayikê re jî û serê malbatê tev de sax be, serê miletê Efrîna me giya sax be û em spas dikin kesên hiştin hev sersaxiya ava bibe. Yê yê av bela kiriyê, yê kursi kom kirinê hetanî bi bi yê hiştiyê ev şaşa an vîdeo be ger çi be bela kirina qehwê kesit bi bi va karî rabûnê kek Nîdal. Saet pir xweş ciyê xwe jî vekir, ev ciya ava kir, amade kir. Em spasiya wan yek bi yek dikin. Ez çavê we giya maç dikim. Hezar rehme li rihê ciwanê me bin û spasî ji her kesî çi kar kir, bi çi rabû em spasiya giya dikin. Û di careka din de em bi hêvî ne hane di şabûna de em li kêleka hev bin. Spas ji we giya re oxir be ji rihê rehmetî re. Gelek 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 spas ji bo stûnek ji stûnê Kurdaxê mamoste û helbestvan Perîşan. Tabî eger em dixwazin bi rastî hezkirina ciwan di dilê me de dewam bike, daxwaza ciwan tim û tim em ji hev de hez bikin bû. Daxwaza ciwan yekîtiya me bû, yekîtiya gelê Kurd bû. Eger em vê kanibin pêk bînin, Giyanê ciwan wê di gora xwe de gelekî rehet be. Mala we hemiyan ava, serê me û we giştan sax be û li dawiyê Xwedê sebir û hedarê bidê me tevahiyan û bi xatirê we.